ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining nga lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombohanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Huwebes, Oktubre 17, tuig 2024. Kag karon sa aton sining nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 69 dias na lang kag Pasko na. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita sa gyapon inimula gani mo ang Kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna nga mga balita, mga isyu batok sa kay Mayor Jerry Treñas iyagin sabat isa-isa. Ining may kantanan karon sa pagpanag-iya sa nga alkalde sa nga 200 kuno ka mga grab car units. Kag lakip na sinadri ang mga isyu batok iya sa aton sining alkalde nga kung sanin ini siya kuno may ginasufrer sining balatian, no? Kagina ang first part inyo sininabatian sa Bombohanay big time. Padayuno naton karon ang interview with Mayor Jerry Treñas. Sa aton sinikaron niya nga matag palamati ti ang hambal diri sang alkalde sa aton sining mga kabombo. Ginplastar niya man ang iya sining health condition kagay na balatian sining cancer kag ang may kantanan sa grab car. Pamatian naton karon ang pagpatpat sa alkalde diri iya sa pagpalayagman sa Bombohanay sa Udto. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto, ang Association of Taxi Operators of the Philippines isa sa ginakwestiyon ang pagsulundan sa grab car diri sa syudad. Rason kuno nga mahina ang biyahe sa taxi. Ang Land Transportation Franchising Regulatory Board nagpatahag kun nga wala masolusyonan ang complaint sa Association of Taxi Operators patok sa Grab. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, labing una nga Ilonggo repatriated OFW halin sa Lebanon nakabalik na sa Iloilo. Kag mga ginikanan ginkalipay gid ang hagna nga pagkuha sang mother tongue bilang medium of instruction sa pagtudo halin kinder tubtob grade 3. Muni madalaguan mga balita. Issues kag impormasyon pagatutukan naton diri sa pagpalayag sa Bombohanay sa Udto. Sa mga kabombo markahin ang inyo sining kalendaryo. Now, sa palabuton sini iyang Nobyembre 16, Sabado sina nga adlaw. Ato naman sini iya nga paghatagan sa nga kaygayunan ang mga kauturan naton, mga kabombo naton nga masugpunan ang ila sini nga kabuhi sa mga kutob sa mga nagakinahanglan sa nga dugo. Ini pinaagi sa Dugong Bombo Little Pain a Life to Gain 2024. Bugal naman liwat nga papag-on sa Bombo Radio Philippines ang commitment sini sa pagtimbong sa voluntaryo or voluntary blood donation pinagi sa nationwide program Dugong Bombo sa Nobyembre 16 tuig 2024. Sa 24 key cities sa diin 31 ka mga fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations ang naga-operate. Sa Dugong Bombo sa nagligad sini tuig nakatipon ang Bombo Radio sa 20 or sa 2,502,450 cc ukon may katumbas ina nga 2,502 liters ukon 661.08 gallons ukon na 12.2 drums, no? Nga nakabuligid sa pagdugang sa blood supply sa pungsod
halin sa ginlunsyar ang dugong bombo masobra na 10 na katuig na kaligad. Nakakontribute ini sang average nga 18 drums ang dugo kada tuig sa Philippine Red Cross. Ang dugong bombo campaign nga ini nationwide nakaagi na nakabaton sang nationwide recognition halin sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini sa kag subong man ginbansagan gani bilang Bloody Single Day Blood Donation Program. Kag samtang nagasaulong ang Bombo Radio Philippines sa ika-58 anibersaryo sini nga tuig, liwat sini nga ginalunsyar ang inisyatibo in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation or nagapamatod nga wala nagakapunang commitment sang network sa pagsalbar sang kabuhi. Ang pag-donate sang dugo sa November 16, hindi sang simple gid lamang sining akto. Ini kay gayunan nga mangin baga ni harikaw. Pinagi sa pagdonar sang dugo, may gahom ikaw ang makasalbar sang kabuhi. Kay man, wala iya sang substitute, wala pa sang na tawag siya gani, na imbento. No? Na-imbento sila nga substitute sang dugo gani ang imo contribution ang makasugpon sang kabuhi sang mga labing nagakinahanglan ilabi na sa tion sa medical emergency gani ordinaryo ka man nga pumuluyo kun indi ang imo kaalwan sa pagdonar sang dugo sarang makabag-o sang kabuhi sang iban sila nga tawo. Inipinagi sa dugong bombo A Little Pain, A Life to Gain padayon nga ginatibong sang Bombo Radio ang espiritu sang voluntarismo, unity, kag compassion, pagpaluntad sa partnership sa tunga sa private sector kag humanitarian organizations para sa isa ka malig-on kag matinatapon nga sosyudad. Ginaagdagid namon kamutanan, kabombo kag ka-Star Nation nga magbuylog kag manginbaganihan nga makasalbar sa kabuhi sa Nobyembre 16 subong nga tuig. Ang dugong bombo 2024 diri sa Iloilo hiwaton sa ISATU Gymnasium. Ang mga successful blood donors makabaton sang limited edition nga dugong bombo t-shirts sa apang first come first serve ini. Sa mga kabombo naton, no, may bastante man nga mga refreshment kaangay sa free hot meal, sopa, arroz caldo, pansit molo, kag mga ilimnon katulad sang tubig, juice kag iban pa. So, parang makasugpon kita, makabuli kita sa aton sinisig kapariyo, no? Kung sino man sa ulihi ang makabaton sang aton siniyang dugo, paniguradong masugpunan ginaton ng ila sini nga kabuhi pinagi sa pagdonar sa dugo sa dugong bombo 2024. Markahan ang kalendaryo. Nobyembre 16 tuig 2024, Sabado ina nga adlaw, no? Less than 1 month na lang. Sa aton sini karon nga matag palamati ang dugong bombo 2024 sa ISAT University Gymnasium. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga las 11. Sa aton man sini karon nga pagpangalagad diri mga biyan sa bombohanay sa udto. Si Pastor Apollo Kibuloy, no? Orang abogado ni Pastor Apollo Kibuloy nga si Attorney Israelito Torion, kag iban pa ng mga kaupdanan sini ang nagapangatubang karon sang kaso or ginreklamo sang sedesyon kag inciting to sedition sang PNP CIDG dito ya sa Department of Justice. Hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabombo naton kung anong nagtranspire, no? Sa sobra 15 dias nga pag-deploy dito sa aton sa mga kapulisan kag kasubong man nga pagpamalabag kag pagpugong, no? Sa mga katapos sa Kingdom of Jesus Christ. May balawan nga si Kibuloy ang preso sa karon matapos gati ini siya ang ginaresto sa kapulisan sa makabig pinakamalawig siniiya nga manhunt operation ako sa dingin takeover na ganito kagin sulod na sa kapulisan ang Kingdom of Jesus Christ dito iya sa may Davao sa aton sini karon nga mga kabombo. 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11. Damo pagid sang mga nagapanguna kag mga mainit man nga mga balita karon naton sini nga pagatutukan sa balita nasyonal. Bantayan nyo ang mga mainit man sini nga balita kaupod sa Bombo News Center
Kaga pagbalik naton diri sa bumuanay sa unto, patpato naton mga dalagkuan kag mga nagapauna sini nga mga balita. O balita lokal. Balikan naton ini matapos ang Bombo News Center. Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Oktubre 17, 2024, 69 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, ang Department of Justice nirerespeto raw yung pagdinig na isasagawa ng Senado sa Duterte Dragon War. Ito namang si retired Colonel Royina Garma, hindi otomatikong magiging state witness ayon sa Department of Justice. Underground operation ng mga Philippine offshore gaming operators dumarami mula ng simula ng crackdown ayon sa Presidential Anti-Corruption Commission. Sa ating police report, isang pulis nawawala matapos nahulog sa sinasakyang pump boat habang tinutugis ang illegal fisher sa baybayin ng Guimaras. Search and rescue operation nagpapatuloy. At abangan mamaya ating update mga kabombo, ang Taal Volcano muli na namang nakapagtala ng 2 phreatic eruption ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ating balita sa ibayong dagat, halos 100 katao patay sa pagsabog sa fuel tankers sa Nigeria. Sa ating namang balitang palakasan, men's football team gumaganda manong performance at sa NBA, ang Cavs na nanatiling kulelat sa preseason games at ang Pistons sa bansina sa 3 panalo. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Muling nakaranas ng phreatic eruption ng Taal Volcano sa nakalipas na magdamag. Ayon sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, tumagal ito ng 5 hanggang 9 na minuto. Bagamat walang na-monitor ng mga pagyanig, nagkaroon naman ng sulfur dioxide flux na nasa mahigit 1,000 tonelada kada araw. Mayroon ding upwelling ng mainit na volcanic fluid dyan sa main crater ng Taal Lake. Ang stem plume ay nasa 900 meters ang naitalang taas nito at itinuturing na katamtaman na pagsingaw. Napadpad yan sa kanluran timog-kanlurang direksyon dyan sa Taal, Batangas. Abang kapansin-pansin naman mga kabombo, ang ground deformation o yung pag-impis ng kalakhang bahagi ng Taal Caldera na may panandaliang pamamaga.
na natukoy sa gawing hilaga at timog silangang bahagi ng Taal Volcano Island. Sa iba pang mga balita, nanindigan ang Department of Justice na hindi otomatikong magiging state witness si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Reyna Garma. Ito ay sa kabila ng mga testimonya ni Garma sa mga nakalipas na pagdinig ng House Quad Committee na tulad ng reward system sa ilalim nga ng madugong war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Ayon kay Department of Justice spokesperson attorney Assistant Secretary Miko Clavano, kailangan pag-aralan ang lahat ng testimonya at kaugnayan ni Garma sa kontrobersyal na war on drugs. Kailangan din aniyang pasok si Garma sa mga probisyong itinatakda ng Witness Protection Security and Benefit Act. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Dapat hindi pinaka-guilty itong si Garma. Dapat ay direkta nitong alam ang mga nangyaring krimen. Dapat rin ang kanyang testimonya ay napaka-importante upang litisin ang kaso at iba pang probisyon. Kaugnay niyan, narito ang paliwanag ni Attorney Miko Clavano. Garma's testimony is quite significant. Her potential role as a state witness remains to be seen. To be considered as a state witness, Garma must meet first the qualifications outlined under our current laws, particularly the Witness Protection, Security, and Benefit Act. This law outlines a strict criteria, no? And first and foremost, the person seeking to become a state witness must not appear to be the most guilty. In which case, as you correctly pointed out, she is trying to make it appear that she is not the most guilty. But second, the testimony of the potential witness also has to be absolutely necessary to the prosecution's case. In other words, if without Garma's account, it would be extremely difficult to establish the facts to be able to secure a conviction. So Garma's inside knowledge of the operations could prove to be critical in painting a comprehensive picture of how the reward system allegedly operated. And then the other qualification is that the testimony must be direct and materially materially contribute to the resolution of the case. Binigyan din ni Assistant Secretary Clavano na kailangang patunayan nitong si Reyna Garma na ang kanyang mga testimonya ay hindi lamang sabi-sabi at may personal siyang kaalaman sa mga nangyari noong panahon ng madugong war on drugs. Kailangan aniyang masala ng maayos ang mga salaysay ni Garma at dito ibabatay naman ang magiging desisyon kung papasok o kwalipikado siya bilang isang state witness. Kaugnay yan, narito pang pagpapatuloy ng pahayag ni Justice Assistant Secretary Attorney Miko Clavano. It cannot be hearsay or vague in nature. So we must be able to sift through her statements first, whether in the hearings or like she read in the hearings, the form of an affidavit, to see which ones are actually legally hearsay or which ones would be admissible in court. So these are the qualifications. So her admission into the Witness Protection Program is actually far from automatic. It will require a very thorough evaluation by the WPP to determine whether she can actually play this role of state witness. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Justice Assistant Secretary Attorney Miko Clavano. Sa kaugnay pa ring balita, mga kabombo, irerespeto ng Department of Justice ang magiging pagdinig na isasagawa ng Senado ukol yan sa madugong drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung maalala, inihayag ni dating Special Assistant to the President at ngayon ay Senator Christopher Bongo ang pagnanais niya na makapagsagawa ng pagdinig ukol sa drug war ni dating Pangulong Duterte habang nasa kasagsagaan ng pagdinig naman ng makapangyarihang Quad Committee ng Kamara. Ayon kay Justice spokesman at Attorney Miko Clavano, nagawa na ng Quad Committee na abutin at ilabas ang malalaking bahagi ng kontrobersiya sa drug war at tiyakan niya na magagawa rin ito ng Senado. Sino man ang uupo na pinuno ng lupon na para makapagsagawa ng pagdinig. Ano man ang kalalabasan ng pagdinig, binigyang diin ni Clavano na ibibigay ng Department of Justice ang nararapat na akmang respeto
sa mga senador tulad na lamang ng respetong ibinibigay doon naman sa mga nag-iimbestiga sa panig ng Kamara. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Department of Justice spokesperson Attorney Miko Clabano. The day they were all elected by the general public, so we have to give that parliamentary respect to the office, no? The Senate and the Congress, which is why, well, for us, the Quadcom has done such a great job in getting to the bottom of a lot of these issues. The 4 committees coming together has proven to become, I would say, a holistic approach or method to really sift through the issues. No, if the Senate also wants to investigate the same issues, then of course they are by all means entitled to do that. And I don't think Senator Bato and Senator Bongo are the only senators. There are 24 of them, and they are all also, I'm sure, welcome to join the Senate hearing. So, we're not in a position to give opinions about how these committees are composed of or are structured and how they go, but we will afford all the respect to our co-equal branch. Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Assistant Secretary Miko Clabano, tagapagsalita ng Department of Justice. Pagtitiyak naman ng opisyal, magtutuloy-tuloy ang sariling investigasyon ng Department of Justice sa madugong drug war at gagamit ang mga tauhan nila ng lahat ng mga impormasyon at ebidensya na available na una nang lumabas sa mga pagdinig. Ayon pa kay Clabano, lahat ng anggulo sa naturang kontrobersyal na drug war ay tinitingnan na ng kanilang ahensya upang matiyak ang solidong kaso na maaaring isampa laban sa mga personalidad na nakakaladkad sa naturang usapin. Tala sa iba pang mga balita, nagpapatuloy pa rin ang operasyon ng marami mga Philippine offshore gaming operators sa bansa. Mahigit 2 buwan bago ang tuluyang pagpapasara sa lahat ng mga ito. Ito ang ibinunyag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC spokesperson Winston Casio. Ayon nga kay Casio, dapat ay nagpasuna ang lahat ng mga working visa at alien employment permit ng mga dayuhang POGO worker noong Oktubre 15 upang tuluyan na silang aalis ng bansa bago matapos ang taong ito. Dapat aniyang ang ginagawa nila mga ngayon na mga internet gaming licensee. Ang bagong tawag sa mga POGO ay ang mga winding down activities o yaong mga legal na operasyong kailangang gawin bago tuluyang magsara, tulad ng pagbabayad ng tax, pagbabayad ng separation pay sa mga manggagawang mawawalan ng trabaho at iba pa. Kalakip nito ay wala na sana aniyang operasyon ang naturang mga internet gaming licensee. Gayunpaman sinabi ni Casio na nanatili pa rin ang operasyon ng maraming mga internet gaming licensee sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kaugnay niya, narito ang paliwanag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Commissioner Casio. Napakarami na ho nila. They have spun off into so many operations all over the country na ito. So kami, nakadepende lang kami sa human intelligence. Kapag may pumapasok na report, we validate the report. At kapag na-validate namin totoo, we apply for a search warrant or as the case may be, mission order. Then tatrabahuin ho namin. But then again, I'll have to be very honest, napakarami ho talaga nila. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio. Batay nga sa naging kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bago matapos ang kasalukuyang taon, ay kailangan nang mapatigil ang operasyon mga POGO sa bansa at mapapabalik na ang mga dayuhang manggagawa sa kung saan man sila nanggaling. Sa karagdagan pa nating balita, ibinunyag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio ang umano'y paglipat ng mga internet gaming licensee sa iligal na operasyon mula nang sinimulan ng pamahalaan ng crackdown laban sa mga ito. Ayon nga kay Dr. Casio,
tumuloy na sa illegal operations ang mga dating may legal na operasyon kasunod na rin ng crackdown ng gobyerno. Marami sa mga ito ay nagsasagawaan niya ng underground operations gamit ang kanilang sariling koneksyon. Sa katunayan, ang mga kamakailan na natuntun ng mga Philippine Offshore Gaming Operators operations dyan sa iba't ibang bahagi ng bansa ay mga underground operations na lamang. Hinabibilangan ito ng mga sinalakay na hub doon sa bahagi ng lalawigan ng Cebu, Makati City at iba pang mga lugar. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ni Dr. Winston Casio. Meron pa po, tuloy-tuloy pa po sila. Technically, lahat po yan illegal na. So, technically, there should be no one working in an IGL as of today. Ang ginagawa na lang po dapat ng mga IGL ngayon ay yung mga tinatawag nating winding down activities, pagbabayad sa BIR, separation pays, and so on and so forth. So lahat ng mga foreigners na may hawak dati ng 9G visas associated to POGOs, they should be using the 59 days given to them by the Bureau of Immigration to sell whatever properties they have, to buy their tickets, basically to settle their affairs. Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Dr. Winston Casio, tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Ay pa nga sa opisyal, kabilang sa mga sistemang pinapasok ng mga Philippine Offshore Gaming Operators ay ang paghahati-hati doon sa mga maliliit na operasyon at dumarayo sa iba't ibang lugar sa bansa upang sila ay makapagpatuloy ng kanilang iligal na aktibidad. Samantala, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte abay dapat dumalo sa napipintong investigasyon ng Senado hinggil yan sa umano'y war on drugs para masiguro ang hustisya at transparency. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ni Bombo JC Galvez. Mahalagang dumalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa napipintong investigasyon ng Senado hinggil sa war on drugs. Tugon ito ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada sa planong motu proprio investigation ng Senado habang nakabreak ang sesyon ng Kongreso ukol sa drug war ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Estrada, para matiyak ang hustisya at transparency sa mga pagliliti sa Senado, mahalagang isama ang dating punong ehekutibo sa planong investigasyon sa war on drugs. Mahalaga rin anya na mabigyan ng boses ang lahat, lalo na kung ang layunin ng investigasyon ay linawin ang mahakbang na ginawa ng nakaraang administrasyon. Sinabi naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, dapat hanapan ng oras ang pagdinig dahil sa dami ng namatay sa war on drugs. Marapat lamang na mabigyan ng sapat na panahon at atensyon ang pagsisiyasat para sa mga biktima at kanilang naunilang pamilya. Samantala, nakaramdam naman ng hiya si Senador Ronald Bato de la Rosa na magsagawa ng investigasyon dahil sa posibilidad na maakusahan siya na self-serving ito, gayong sangkot din ang pangalan niya. Ngunit kailangan na anyang gawin ito para ma-maintain ang checks and balances. Hindi rin naman maiinhibit ang senador kung sa komite niya mapuntang investigasyon sakaling may maghain na ng resolusyon para rito. Kaya ako nahihiya. Kung gusto ko lang talagang gamit ang komite ko, di matagal ako nag-hearing dyan. Kaso lang, nahihiya rin ako dahil baka sabihin ng tao na self-serving yung ginagawa ko. Gusto ko lang i-clear yung pangalan ko, kaya ako mag-hearing. Kaya may delikadisa rin tayo nahihiya rin tayo. Pero kung nag-aalangan na talaga na i-maintain yung checks and balances, then we have to do it. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Hello, bundles of sure prizes. Sure win ka sa Dunkin'. Walang talo, sure ang panalo sa Dunkin' Bundles of Sure Prizes. Buy a participating donut bundle, feel the promo stuff, and win a sure prize from 1 classic donut to 100,000 pesos. Congrats in advance and... Hello, bundles of sure prizes. Sure win ka sa Dunkin'. See posters for details. Promo runs from October 10 to 25, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB-198530, Series of 2024. Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Nagpahayag ng pagkabahala ito si Laguna Congressman Dan Fernandez, ang isa sa mga chairperson na humahawak ng Quad Committee hearings
dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso kaugnay dun sa kanilang investigasyon sa mga kaso ng umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa desisyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa na magsagawa rin ng kanilang bersyon ng Senate inquiry sa madugong gera kontra droga dahil malinaw na mayroon dito umano na conflict of interest. Pinunto pa ni Fernandez na siya ring tumatayong chairman ng House Committee on Public Order and Safety na si De La Rosa daw ay may mahalagang papel na ginampanan sa Duterte War on Drugs. At yan ay bahagi ng kampanya ng nakalipas na administrasyon dahil siya ang hepe ng pambansang pulisya na ang ipinatupad ang naturang operasyon na nagresulta sa pagkasawi ng libu-libong Pilipino. Sinabi ni Fernandez na delikadesa na lang sana ang pairali ni Senator De La Rosa. At nito nga nakalipas na araw mga kabombo, ipinahayag ni Manila 6th District Congressman Bienvenido Benny Abante, isa rin sa mga chairperson na umahawak dyan sa Quad Committee, na ang kanyang pagdududa sa kakayahan ni Senator De La Rosa na makapagsagawa ng patas na investigasyon kaugnay ng madugong gera kontra droga ng nakalipas na administrasyon. Binanggit ni Fernandez na ang pamumuno ni De La Rosa dyan sa Philippine National Police sa panahon ng Administrasyong Duterte ay nababalot ng maraming kaso ng extrajudicial killings umano at iniuugnay sa ipinatupad na reward system kung saan ay nagtatakda ng malaking halaga ng pera para doon sa mga pulis na nakakapatay umano ng mga drug personalities. Ang kontrobersyal na kampanya kontra sa illegal na droga ay nagresulta nga sa libu-libong pagkasawi. Marami sa mga ito ay nananatiling nasa ilalim ng pagsusuri ng human rights organizations at international bodies. Inimok naman ang pinuno ng Quad Committee ang Senado na magtalaga ng mga mas independent na mga senador upang manguna sa investigasyon sa isang individual na hindi daw direktang sangkot at yan ay kaugnay doon sa pagpapatupad ng kinikwestyong pulisya na war on drugs. Muling pinagtibay ng mga mambabatas ang dedikasyon ng kanilang lupon sa paghanap ng katarungan para naman sa mga biktima ng extrajudicial killings at sa pagtitiyak na ang mga responsable ay mapapanagot. Narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Dan Fernandez ng lungsod ng Santa Rosa. Yun na nga, medyo kasi it is also the right to be there in their own investigation. And ako, I can accept that, being a part of the legislative processes, being a senator, mas okay nga yun eh. Although, syempre, kapag naging bias sila sa investigation nila, and maybe the evidences, the evidences and the corroboration will prove them wrong. Kaya, I think the best ammunition here is the yung ebidensya na nagsasalita eh. So, if ever that they will lie about this payment on the extrajudicial killing, then let the people construe that as are talking right now, and this can be used by the different agencies to file appropriate cases against them. Lagi yan ang mga pahayag ni Congressman Dan Fernandez at isiniwalat din ito ang iba pang mga planong nakahanay para naman sa Quad Committee ng mababang kapulungan ng Kongreso kung saan siya kabilang dahil mahaba pa umano ang pagsisiyasat na kanilang gagawin, kasabay din kung matutuloy ang pagdinig doon naman sa panig ng Senado. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Congressman Dan Fernandez. Well, meron mga ganong sinasabi, but we haven't have the affidavit yet coming from him. But if ever that he'll be speaking on Tuesday as well, then it will be much bigger corroboration on the testimony of Rohina Garma. Bahagi pa yan mga kabombo ng mga karagdagang pahayag nitong si Congressman Dan Fernandez ng lungsod ng Santa Rosa. Samantala, pinaslang ng mga pulis si Mayor Rolando Espinosa ng Albuera, Leyte dahil daw sa malaking pabuya na ibinigay ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga pumapatay ng drug personalities sa ilalim ng War on Drugs campaign ng administrasyon nito. Ito ang inihayag ni Antipolo City Representative Romeo Acop, isang abogado at vice chairman ng 4 na komite ng Kamara
na bumubuo sa Quad Committee sa ika-8 pagdinig noong nakalipas na araw. Inilahad ni Akop ang kanyang opinyon sa pagtatanong nito kay dating Police Colonel Marvin Marcos, ang hepe ng Region 8 Criminal Investigation and Detection Group. At sa mga kasama nito sa pagdinig naman ng Quad Committee kamakailan, si Espinosa naman ay pinatay nga habang nakakulong sa loob ng Sub-Provincial Jail ng Baybay City noong Nobyembre ng taong 2016 na pinalalabas ng isang engkwentro ang naganap habang isinisilbi ang isang search warrant. Ang naturang alkalde na isa nga sa maraming lokal na opisyal na iniuugnay ni Duterte sa illegal na droga ay una nang nakulong ng mahulihan ng illegal na droga. Sa panahon naman ng pagpatay kay Espinosa, si Jovi Espinido na ngayon ay paparitiro na ay isa sa mga paboritong tauhan ng dating Pangulo sa gera laban sa illegal na droga. Ang hepe naman ng pulisya ng bayan ng Albuera. Sa parehong pagdinig ng House Quad Committee, nagkaroon ng palitan ng kuro-kuro sa pagitan ni Barbers, ang pangunahing tagapangulo ng panel at isa sa mga co-chairman na si Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano. At maging itong si Marcos, hinggil yan sa pagkamatay ni Espinosa. Paulit-ulit na tinanong ng mga mababatas ko itong si Marcos kung bakit kinakailangan ng kanyang CIDG team na kumuha ng search warrant laban kay Espinosa na nakakulong at kaugnay nga sa illegal na bagay na sinasabing nasa kanya sa loob ng kulungan sa Baybay City. Ipinagtataka rin ng mambabatas na kung bakit kailangan ni Marcos na atasan ng kanyang team leader na si Major Leo Laraga na arestuhin na nakakulong na alkalde ng Albuera. Ang 19 na pulis ay kinasuhan sa korte kaugnayan sa pagkamatay nga ng naturang alkalde. Subalit ibinasura naman ito ng korte. Base sa mga nakalap na testimonya ng Quad Committee, umaabot ng hanggang sa 1 milyong piso ang ibinabay dumano sa mga pulis at gun for hire na nakapatay ng high-profile drug suspects tulad ng mga lokal na opisyal. Sa testimonya pa ni Espinido, sinabi nito na ang pondo na ginagamit sa drug war reward system ay nagmula umano sa weteng at iba pang illegal na sugal, mga Philippine offshore game o gambling operators at mga intelligence fund na maaaring nagmula umano sa Office of the President at sa National Philippine National Police. Abangan pa mamaya mga kabombo ang tuloy-tuloy nating mga pagbabalita hinggil pa rin sa mga usapin tungkol dyan sa mainit na paksa. Samantala, nagsagawa naman ng paneling ang Philippine Coast Guard sa venue ng isinasagawang Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Ngayong araw kasi ang huling araw na ang naturang aktibidad dyan sa lungsod ng Pasay. Ito ay bahagi pa rin ng security measure na sinasagawa ng security cluster upang matiyak ang kaligtasan ng mga kalahok sa naturang conference. Sa naturang operasyon ay umikot ang mga K9 units ng Philippine Coast Guard sa kabuuan ng Philippine International Convention Center. Dumaan din sa K9 inspection ang mga sasakyang pumapasok sa venue upang matiyak na walang mga eksplosibo at iba pang mapanganib na bagay sa loob ng naturang mga sasakyan. Ang Pilipinas ang nagsisilbing host ng naturang conference sa pakikipagtulungan na rin ng United Nations Office for Disaster Risk Reduction. Dito nga ay isinasagawa sa Pilipinas ang naturang aktibidad. Bombo International News. Mabot na sa 74 na katao ang kumpirmadong nasawi kasunod ng pagsabog ng isang fuel tanker sa northern Nigeria. Batay sa report ng Jigawa State Police Command sa Nigeria, nawala ng kontrol ang driver ng naturang tanker hanggang sa tuluyan na itong bumaliktad. Agad itong pinuntahan ng mga residente upang mangolekta sana ng mga petrolyo na laman ng tumaob na tanker. Gayunpaman, habang naunghuha mga ito ng petrolyo, ay agad na nagliyab ang tanker at tuluyang sumabog na nagresulta naman sa pagkakasawi ng halos 100 katao. Maliban sa mga nasawi, mahigit 50 katao rin ang napaulat na sugatan kung saan ilan sa kanila ay kritikal ang kalagayan
at patuloy na nagpapagaling naman sa mga pagamutan doon. Agad namang naghanda ang local authorities ng Northern Nigeria ng mass burial site kung saan sabay-sabay na ibinaon ang marami sa mga nasawing residente. Ayon pa sa mga otoridad, ang mga kalsada sa Nigeria ay isa sa mga pangunahing nagiging dahilan ng aksidente at pagkamatay dahil yan sa napakaraming lubak. Noong nakaraang buwan ng Setyembre, 48 katao rin ang nasawi sa North Central Nigeria matapos sumabog ang isa ring fuel tanker na bumangga sa isang truck na may dala-dalang mga hayop. Sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, iniulat ng United Nations na naharap sa matinding food insecurity ang halos 51 milyong Pilipino mula noong 2020 hanggang 2022. Batay sa pinakahuling State of Food Security and Nutrition Report ng United Nations, umaabot sa 50.9 milyon na Pinoy ang hindi maka-access ng sapat na pagkain sa naturang period. Ito ay katumbas na aabot sa 44.7% na moderate to severe food insecurity ng total population ng bansa noong panahong iyon. Ang naturang bilang ay ang pangalawang pinakamataas sa buong Southeast Asia. Nangunguna rito ang bansang Cambodia na mayroong 51.1% na moderate to severe food insecurity. Ito ay mas mataas naman ng 16.4% kumpara sa average food insecurity sa naturang rehiyon. Pa tayo ng karagdagan report mula sa ating mga reporters. Ang Metropolitan Manila Development Authority ay binabalangkas ng kanilang plano para maibsan ang matindit mabigat na daloy ng trapiko sa paglapit na nag-holiday season. Alamin natin ang mga balitang nakalap ni Bombo Jovino Galang. May mga binabalangkas ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para maibsan ang inaasahang pagtindi ng lagay ng trapiko sa Metro Manila ngayong holiday season. Sinabi ni MMDA Chairman Attorney Romando Artes na kanilang pinulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para matugunan ang bigat ng trapiko. Ilan sa mga itinalakay dito ay ang pagsuspindi ng mga roadworks at paghukay mula Nobyembre 18 hanggang December 25, ganun din ang pag-adjust ng mga pagbubukas at pagsasara ng mga iba't ibang shopping malls sa Metro Manila. Sa mga mall operators po, kami po ay nakikiusap muli na ma-implementa ito pong ating traffic congestion measures para po makabawas-bawas sa volume po ng vehicles. Ganon din po yung prohibition on mall-wide sale starting November 18. Ginawa na po namin November 18 para makapag-last sora kayo sa weekend ng 15, 16, and 17. So, kung mag-mall-wide sale po kayo dyan sa last weekend na yan na allowed, gawin nyo na po at makapag-abiso po tayo sa ating mga kababayan. Ganon din po, magre-request din po kami sa mga mall operators ng traffic management plan nyo doon sa mga malls nyo po para makatulong din po kami sa deployment, sa pagsasaayos po ng traffic doon sa malalapit po doon sa mga karsada na nakakasakop doon sa inyong mga malls. Hiniling din ito ang kooperasyon ng publiko, lalo na ang mga motorista na magipagtulungan sa kanila para hindi na lumala ang lagay ng trapiko sa kamay nilaan. So, starting din po ng November 18, i-extend na po natin yan hanggang 12 midnight ang deployment po ng ating mga traffic enforcers. Tapos yung usual po natin, yung mga minor offense na pwede naman pong palagpasin, ang magiging priority po ng ating mga traffic enforcers ay traffic management. So, hindi po panghuli. Yun naman po ang aming policy. So, yung mga minor offense, sita, then wala ng ticket. Pero case-to-case basis yan, as usual. Depende po sa violation. Yung mga
hindi naman po kabigatan like mga sinasabi nila swerving, yung mga ganun, ay palalagpasin na po yan. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita, iniulat ng pamunuan ng Department of Agriculture ang plano nitong pagtatayo ng mega cold storage sa bansa. Layo ng panukalang ito na mabawasan ang tinatawag na post-harvest losses sa agricultural sector ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ng naturang mega project at ay masasakatuparan dahil yan sa pag-aproba ng 1.5 billion and program fund ng kanilang ahensya. Ayon pa sa opisyal, kanilang itatayo ang malalaking mega structure cold storage kabilang na ang mga additional na modular cold storage facilities sa mga piling lugar sa bansa. Sa ganitong paraan, lalakian niya ang lugar ang pag-iimbaka ng mga magsasaka sa kanilang mga ani. Nakatakda namang simulan ang procurement sa gagawing pasilidad sa loob ng taong ito sa oras na maaprubahan na o mailabas na ang budget para dito. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa buong kapuluan, 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa dagdag pa natin balita, tinitingnan na ng Philippine National Police ang posibilidad na may koneksyon ang naturang pagpatay kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office official Wesley Barayuga sa kaso rin ng pagpaslang kay Tanawan City Mayor Antonio Halili. Anya sa Philippine National Police, mayroong posibilidad na isang grupo lamang ang trumabaho sa 2 opisyal ng gobyerno. Sa isang pahayag ay sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, sa ngayon ay patuloy ang kanilang pangangalap ng mahalagang impormasyon upang matukoy kung ito ay may koneksyon. Kung maalala mga kabombo, sa nakalipas na pagdinig ng Quad Committee sa Kamara, nabunyag na mga pulis ang nasa sangkot sa naturang magkahiwalay na krimen. Ayon pa kay Fajardo, ang kasong ito ay may tuturing na isang sensational case, kaya ayaw pa ng mga nila na pangunahan yung isinasagawang investigasyon. Mandato naman ng Criminal Investigation and Detection Group ang maghalungkat ng naturang mga kaso ng mga pagpatay. Kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong pagsasailalim kay Police Lieutenant Colonel Mendoza sa Witness Protection Program abay masyado pang maaga ayon sa pamunuan ng Philippine National Police. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Masyado pang maaga para ikonsidera na eligible si Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza para makapasok sa Witness Protection Program. Ayon yan sa Philippine National Police. Matatandaan ay nihayag ni PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na pinag-aaralan ng Department of Justice kung makakapasok si Mendoza sa Witness Protection Program dahil base sa provision ng WPP, hindi eligible ang law enforcers. Si Lieutenant Colonel Santi Mendoza ay it's too early to even consider him na eligible po siya para pumasok po doon sa WPP because based po sa provision po ng WPP ay hindi po eligible ang law enforcers po, but there is a certain one provision po na pinag-aaralan po ng DOJ kung papasok po doon, possible po itong si Santi Mendoza for disclosing yung kanyang knowledge with respect dun sa kaso po ni Wesley Barayuga. Una nang iniulat na ang mga kakasuhan ay sina Mendoza na umamin sa House Quadcom hearing ng kanyang mga nalalaman sa Barayuga case, si Nelson Mariano na sinasabing kumontak sa gunman, si retired Colonel at dating PCSO General Manager Regina Garma na hinihinalang utak sa krimen sa pagpatay kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong 2020 at si National Police Commission Commissioner Edelberto Leonardo, si Sergeant Jeremy Kausapin o alias Tox na sinasabing nagbigay ng 300,000 kay Nelson Mariano at ang gunman. Ang mga sospek ay makaharap sa kasong murder at frustrated murder naman ang isasampang
pa ng driver ni Barayuga. Matatandaan, nakuha sa CCTV ang pamamaril kay Barayuga. Nakatigil sa kanto ng Kalbayog at Malinaw Streets sa Barangay Highway Hills ang sasakyan ni Barayuga nang dikitan ito ng gunman. Pinagbabaril ng gunman si Barayuga at ang kanyang driver. Nasugatan naman ang driver ni Barayuga pero nakaligtas ito. Kinabukasan lumabas sa mga report na high-value target umano si Barayuga at nasa drug list ng Duterte administration sa laban nito kontra illegal na droga. Bago naging PCSO official, dating one-star police general si Barayuga at nagtapos sa Philippine Military Academy. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kinumpirma ng Manila Police District na aabot sa mahigit 1,000 kapulisan ang ipapakalat dyan sa papalapit na araw ng mga patay. At ayon nga kay Manila Police District Chief Arnold Thomas Ibay, i-deploy nila ang mga ito sa mga checkpoints, sementeryo, bus stations at iba pang mga lugar na inaasahang darami ang tao. Naghahanda rin na rin sila mga kabombo ng tactical and strategic plan para masiguro ang safety ng publiko sa panahong ito. Kabilang ang mga individual o kaya pamilya na magtutungo sa Manila North at South Cemetery, ang itinuturing na dalawa sa pinakamalaking sementeryo sa buong bansa. Ayon nga kay Manila Police District Head Ibay, aabot sa mahigit 1 milyong katao mula yan sa Metro Manila at sa mga kalapit na probinsya ang magtutungo sa naturang mga sementeryo. Pinalalahanan naman ito ang publiko na hanggang Oktubre 25 lamang papayagan ang paglilinis at pagpipinta sa naturang mga puntod ng kanilang yumao at yan ay hindi na pahihintulutan pa na magpasok ng mga kahalintulad na kagamitan pagsapit ng 1 at 2 ng Nobyembre. Samantala, namahagi na ng relief boxes ang Office of the Vice President sa mga pamilyang naapektuhan ng insidente ng sunog kamakailan sa lungsod ng Maynila. Sa pamamagitan ng Disaster Operations Center ng Office of the Vice President, nasa 300 mahigit na pamilya o pamilyang distress ang nabigyan ng tulong na sa relief distribution para yan sa mga apektadong residente na naninirahan sa Barangay 775 sa San Andres, Bukid District, lungsod ng Maynila. Ang bawat relief box ay naglalaman ng mga food packs, pati na ng mga hygiene kits, kumot, sleeping mats, mosquito net, at tsinelas, expandable water jugs, at iba pang mga kinakailangang kagamitan. Pinangunahan ng Office of the Vice President ang lahat ng aktibidad sa pagtugon sa kalamidad ng ahensya at nagkikipag-ugnayan ng malapit naman sa mga lokal na Disaster Risk Reduction and Management Council. Umabot sa 100 bahay naman ang natupok sa nasabing insidente ng sunog noong nakalipas na araw ng Martes. Sa ibang balita, sinuspindi ng Land Transportation Office ang pagpaparehistro ng mga electric tricycle at e-bikes. Ayon nga kay Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II, na base sa kautusan ng Department of Transportation ay kanilang sinuspindi ang Administrative Order 2021-039. Nakasad kasi sa naturang kautusan ang hindi rehistradong mga electric vehicle na dumadaan sa mga pampublikong kalsada ay dapat na ma-impound. Ang nasabing suspension ay makakapekto sa mga otoridad ng Metropolitan Manila Development Authority at local government units na mag-issue ng kanilang regulations para sa e-vehicle. At dagdag pa nitong si Mendoza na sila inatasa na matiyak ang pagpapatupad ng direktiba ay hindi sumasalungat sa Electric Vehicle Industry Development Act. Magugunitang noong Abril 15 ay pinagbawalan ng mga electric vehicle na dumaan sa mga pangunahing lansangan lalo na sa Metro Manila. Noong Abril 18 naman ay pinayuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Metropolitan Manila Development Authority at mga lokal na pamahalaan na bigyan ng sapat na panahon ang mga gumagamit ng naturang klase ng sasakyan bago sila patawan ng parusa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi pa ng mga pahayag ng Land Transportation Office Chief na si Vigor Mendoza. Pwede walang ilaw.
Diba? At the very least, the clamor also na baka pwedeng babaan daw yung license requirement of these light electric vehicles kesa 17, pwede 16, pwede na. Especially also in the provinces, no? Where there is no other mode of transport. Hindi natin ginagalaw yun kasi that's within their authority naman eh. Pero kung huhuli sila dahil walang lisensya o hindi registrado yung LEV, hindi mo na, suspended mo na yun. Bagian mga kabombo ng mga pahayag nito si Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza kaugnay pa rin ng naturang uri ng sasakyan. Sa iba pang mga balita, aprobado na ng National Economic and Development Authority o NEDA Board ang dalawang key projects ng Marcos administration na nagkakahalaga ng mahigit 64 billion pesos. Ayon sa Presidential Communications Office, kabilang sa inaprubahan sa ika-21 meeting kahapon ng NEDA Board, ang Mindanao Transport Connectivity Improvement Project na nagkakahalaga naman ng 37 billion pesos at ang Philippines Health System Resilience Project Phase 1 na nagkakahalaga naman ng aabot sa 27.9 billion pesos. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan, susuportahan ng MTCIT ang layunin ng administrasyon na mapabuti ang transport network sa Mindanao na mapapakinabangan naman ng mga nasa agricultural sector sa lugar. Ito ang National Highway Network na magkokonekta naman sa Cagayan de Oro, Davao at General Santos City. Habang patatagin naman ang Health System Resilience Project, ang health emergency prevention, preparedness at response sa mga vulnerable areas sa natura o sa ating bansa. Kaugnay nito, nakapag-identify na ang Department of Health ng 17 provinces sa bansa kung saan gagawin nga ang pilot run ng naturang mga programa. Bombo Police Report. Nako muna tayo dyan sa Western Visayas mga kabombo. May tauhan ng pulisya ang nawawala ngayon at pinaghahanap matapos na bigla itong mawala habang sakay ng bangka at hinahabol yung mga lumabag sa batas. Alamin natin ang mga follow-up report ng Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na pinaghahanap ay isang pulis matapos nahulog sa sinasakyang pamboat sa baybayin ng Barangay Giwano, Nueva Valencia, Guimaras. Ito ay si Police Staff Sergeant Mikael Gatinao, 42 anyos, residente ng Sitio 0, Barangay San Nicolas, Benavista, Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi ito na nagsasagawa si Gatinao kasamang ibang mga pulis ng Seaborne Patrol bilang bahagi ng kanilang kampanya laban sa illegal fishing operation. Ayon kay Solis, nagawa nilang maharang ang sakayang pandagat ng mga illegal fishers kung saan tinangka ni Gatinao na lumipat ng bangka. Sa hindi inasahan, biglang pinaandar ng kapitan ang kanilang bangka upang makatakas na nagresulta naman ng pagkahulog ng pulis sa dagat. Binalikan pa ng mga kasamahan itong pulis ngunit hindi na nila ito nakita. Kaagad naman nagsagawa ng search and rescue operation ng pulisya at ang Philippine Coast Guard upang mahanap ang nasabing pulis. Diyan sa seawater ng nasakupan ng Municipality of Nueva Valencia diyan sa Guimaras ay ito si Staff Sergeant Gatinao ho ay nahulog ko sa sakayan na kanilang sinasakyan during hot pursuit ng illegal fisherman and sa ngayon po hinahanap po siya ng ating mga kapulisan. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, itong Ibon Foundation, ikinabahala ang muling pagkakabilang ng Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming food insecurity sa Southeast Asia mula taong 2021 hanggang 2023. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yang tinutukan ng Bombo Radyo Kawayan. Nabahala ang think tank na Ibon Foundation matapos na muling mapabilang ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming food insecurity sa Southeast Asia mula noong 2021 hanggang 2023. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginonsani Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, batay sa datos ng UN Food and Agriculture Organization o UNFAO,
nasa 51 milyong Pilipino ang nakakaranas ng moderate o severe na food insecurity o mga nagugutom. Pumapangatloan ang Pilipinas sa Timor-Leste at Cambodia kung saan kabuang 44.1% ng populasyon nito ang nakakaranas ng gutom. Anya hirap ang nasabing populasyon na makabili ng sapat na pagkain sa kanilang pang-araw-araw. Anya nakabase ang food insecurity sa presyo ng pagkain at kakayahan ng mga Pilipino bumili ng kanilang pangangailangan o ang kanilang purchasing power. Isa itong malaking suliranin sa bansa, lalo natin tinatanggap ng pamalaan na may problema dahil sa ipinagmalaki pa ang mababang inflation rate. Anya hindi dahil sa mababa na ang inflation rate at may trabaho na mga dating walang trabaho ay bumaba na rin ang presyo ng pagkain at kaya na nilang bumili ng sapat na pagkain. Ang kailangan anya rito ay kung ano ang naitutulong ng pamalaan sa distribusyon ng pagkain at pagbibigay ng dagdag na ayuda sa mga ordinaryong mamamayan. Onla rin din anyang agrikultura sa bansa tulad ng pandaragdag ng irigasyon, pagbibigay ng suporta sa mga magsasaka at pagbibigay ng bagong kaalaman sa kanila para makabagay sa nagbabagong panahon o climate change. Hanggat sa ngayon, bagamat ang daming sinasabing suporta sa mga micro, small, medium enterprises, alam nyo ba, sa 6.4 trillion budget na ng 2025, hindi pa umaabot ng 5 billion piso ang naka-allot para sa micro, small, and medium enterprises. Para mag-industrialize ang bansa, pati maglilika ng trabaho at kita kung walang suporta para sa lokal na industriya. So sa tatlong strike 3 yan, binagsak ang ayuda, binagsak ang suporta sa agrikultura, at titing lamang ang budget para sa industriya. Strike 3 yung pamalan. Kaya medyo nakabahala yan sa pagpasok ng 2025. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, para sa pinaigting pa na pagdami o paglakas ng turismo, ang Mactan Cebu International Airport ay pinalakas ang mga preparasyon dahil naman sa inaasahang buhos ng kanilang mga pasahero. Posible raw kasi ito na madagdagan ng 50% pa mula doon sa kanilang average na bilang ng mga pasahero ngayong nalalapit ang panahon po ng mga bakasyon. May balita ang Star FM Cebu. Pinalakas pa ng Mactan Cebu International Airport or MCIA ang paghahanda dahil sa inaasang pagtaas ng bilang ng mga pasahero habang papalapit ang undas. Inihayag ni Mactan Cebu International Airport Chief Executive Officer at General Manager Julius Neri Jr. na inaasahan nila ang higit pa sa 50% daily average traffic. Sinabi pa ni Neri na ang uplan biyaheng ayos help desk ng Department of Transportation ay ilalagay sa loob ng lobby ng paliparan mula Oktubre 31 hanggang Nobyembre 5 para tumulong sa mga pasahero. Maglalagay din anya ang paliparan ng mga medical at emergency personnel na naka-standby, gayon din ang karagdagang crew para matiyak ang maayos na daloy ng mga pasahero sa domestic at international terminals. Hinikayat naman ito ang mga pasahero na magtungo sa airport ng maaga o 2 hanggang 3 oras bago ang kani-kanilang mga flights. We already know what to do. We will have help desks in both terminals, P1 and P2. We'll have people there for medical emergency services, security. We do not do any projections in terms of numbers, but we expect always a 30% increase. Yes, what we would recommend is to come early, meaning 2 hours on the flight for domestic flights, and at least 3.5 hours. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang paggamit ng mother tongue bilang mode of learning abay hindi na epektibo ayon yan sa Department of Education. Paggamit nito mula kinder hanggang grade 3, ititigil na. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Star FM, Iloilo.
Ihinto na ang pagtuturo ng mother tongue mula kinder hanggang grade 3 matapos mag-lapse into law ang Republic Act 12027 o pagpapatigil sa paggamit ng mother tongue bilang medium sa pagtuturo. Sa exclusive interview ng Star FM Iloilo kay Mr. Ernesto Sevillon Jr., officer in charge ng Office of the Schools Division Superintendent of the Department of Education Region 6, aniya hindi na gaano ka-epektibo ang paggamit sa mother tongue bilang mode of learning upang mapabuti ang pag-unawa at literacy ng mga estudyante. Pahayag ni Sevillon na hindi agad-agad na makansela ito ng buo dahil wala pang inihain sa Department of Education na galing sa itaas na Implementing Rules and Regulations o IRR. Lately ay nakita ng ating mga higher official at mga experts natin sa curriculum dito sa DepEd na parang hindi na ganun ka-effective ang paggamit ng mother tongue in terms of making our children, especially sa key stage 1, meaning from kinder to grade 3, in terms of developing their reading skills. Kaya yun, lumabas ang proposal na kukunin na ang mother tongue as a subject in teaching our key stage 1 learners. Pero hindi pa rin natin fully makukuha kasi wala pang IRR ang ating bagong law at wala pa rin bagong policy, bagong DepEd order na totally hindi na ito gagamitin. Samantala, inilabas ng ahensya ang desisyong ito matapos nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang isang ganap na batas ng Republic Act No. 12027 o ang pagtigil sa paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction sa mga paaralan mula kindergarten hanggang grade 3. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry Naguulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Entertainment News. Kilalanin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong beauty queen mula sa Benguet na kinoronahan bilang Miss Culture Global Second Princess sa South Africa. May nakalap na impormasyon ang Star FM Manila. Overwhelmed at grateful ang 24-year-old Pinay na si Kalesha Flor Shermuel Balabag sa kanyang pagkapanalo bilang Miss Culture Global 2024 Second Princess sa ginanap na international pageant sa Johannesburg, South Africa. Una nang nagwagi si Kalesha bilang Miss La Trinidad Benguet noong 2022 at ngayon nga ang unang pagkakataon ng dalaga na lumabas ng bansa upang irepresenta ang Pilipinas. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Kalesha, hindi pa rin ito makapaniwala sa pagkapanalo bilang Second Princess at tunay na naging memorable ang kanyang experience sa South Africa. Ibinahagi rin ng dalaga ang kanyang mga advokasya. Kapag country yung nirepresent mo, tas you won a crown, iba po talaga siya. Pagiging beauty queen ko po, it's not really my dream. Before nun, gusto ko lang talagang maging nurse. Pagdating ko po kasi doon talagang napaka-warm ng welcome nila. Mahal na mahal nila ang Pilipinas sa Africa. My main advocacy is mental health awareness. And then nakita ko yung impact kasi niya talaga sa community. I'm also a survivor. And then after that would be my culture awareness na since I went to Miss Culture Global. I saw na unti-unting nawawala yung iba't ibang cultures. So we need an ambassador for that. African community, ganun din po. So they really embody their culture na gusto ko din na sana gawin natin here in the Philippines. Para sa akin yung sagot ko, it was fulfilling. Alam ko I already left a mark. Philippines already left a mark in their hearts. So okay na po sa akin yun. Sa ngayon ay focus muna ang beauty queen sa kanyang pag-aaral ng kursong BS Education Major in English sa Baguio City at sa kanyang charities bilang Second Princess ng Miss Culture Global 2024. Hello Star Nation, this is Kalesha Flor Shermuel Tibangay Balabag, your Miss Culture Global 2024 Second Princess, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat, Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala itong hiyas ng Pangasinan na si Rona Lalene Lopez, irerepresenta ang bansa sa international stage matapos na makasungkit ng corona sa ginanap na hiyas ng Pilipinas 2024. May buong pag-uulat dyan ang Star FM Dagupan.
Masayang-masaya at hindi pa rin makapaniwala ang hiyas ng Pangasinan na si Ronald Elaine Lopez sa pagkakasungkit ng corona sa ginanap na hiyas ng Pilipinas nito lamang buwan ng Oktubre. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kahiyas ng Pilipinas second runner-up Ronald Elaine Lopez, ibinahagi nito na dati ay bibihirang makakuha ng international titles ang Pangasinan kung saan hindi niya inaasahan na masusungkit niya ang Miss World Continental Philippines at may karangalang irepresenta ang Pilipinas sa Thailand para sa international stage. When I was called as the second runner-up, I was super happy because at last, Pangasinan will have a crown in Hiyas ng Pilipinas. And now, finally, may crown ang Pangasinan. And yun ay Miss Continental World Philippines. So, very grateful po for the organization for seeing the potential in me and for believing in my capabilities. So, I will do my best to not only bring Pangasinan, but the entire Philippines po in the international stage. Ang kanyang tagumpay ay nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa mga taga-Pangasinan, kundi sa buong bansa na nagpapakita ng husay at galing ng mga Pilipinas sa larangan ng pageantry. Nation, I am Ronald Elaine Lopez, your Hiyas ng Pilipinas second runner-up and your Miss Continental World Philippines 2024. Basta Radyo, Bombo. And Star FM, it's all for you. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Mia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaaring matunghayan ang mga programa ng ating mga himpilan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, pwede rin sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman, dyan sa bahagi po ng Visayas o Mindanao ay matutunghayan yung mga programa natin sa pamamagitan ng Facebook Live. Ibig sabihin, mapapanood nyo rin yung mga paborito nyong programa. Kaya doon sa mga Cebuano speaking sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jansan. Habang sa mga Ilonggo speaking naman, para po sa inyo, ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombot Sir Nation, sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Oras Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabobot Sir Nation, sa ating Christmas countdown, 69 days to go bago ang araw ng Pasko.
Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaod to sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagay na sa Bombo na Big Time, inyo sininabatian ang interview with one-on-one interview ni Bombo Roger Hensaneo sa kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas. No? Kung kamusta na subong ang pinalanggang alkalde sa siyudad sa Iloilo, kag may pila ka mga current issues nga ginhaboy batok iya sa aton sining alkalde. Katulad na gid lamang sa sining aligar nga may ginabatsyag ang alkalde nga seryoso sa balatian siniyang cancer. May mga ara man sini nga ginapayag ngati nagapanag-iya kuno si Mayor Jerry Treñas ang 200 ka mga grab car units nga nagapanghalawhaw karon iya mga taxi drivers. Anyway, anong sabat diri sang alkalde? Yari karon sa aton sining linya si Bombo Roger Hensaneo. Bombo Roger, sa report please come in. Maayong udto Bombo Cham sa aton yung mga listeners kay viewers dira sa syudad kay probinsya sa Iloilo kay of course sa bilog nga kalibutan nga nagyatan-aw karon kay nagapamati sa Bombo Radio Iloilo. Padayon ini sa gyapon sa aton sa diyang eksklusibo nga pagpakigangot sa kay Mayor Jerry Treñas nga sa karon diri sa may Metro Manila at isa man mismo nagaako nga he is under medication and medical attention, no? Matapos nga for so long a time madamo sa mga huring-huring may kangtanan sa iyang kondisyon kay ti una na diri kagina ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas kay galusing kadawa niya lang ang ining issue niya may cancer ini siya, no? So that is already a direct statement no less than from Mayor Jerry Treñas. Kay para sa aton sa niya mga kabombo, no? Kay Castar Nation niya nagapamati subong Mali Mayor Jerry Treñas sa akon sa niya nag-set kami sang interview punadjar paiway lang anay tani ang pamangkot sa politika of which we so responded and politely observed no during our interview, but in the process Bombo Champ kay kumo politiko man nag-interview naton sama mismo nagabuya sa niya istorya that is so related sa politika. So amo ning kasugpon sa aton siniya niya pag hinunanon kay Mayor Jerry Treñas. Sino bala ang nag-propose sang unity? Ay sa pagka-dumdum naton nga nag-issue si Mayor Jerry Treñas sa memorandum for Mayor or Acting City Mayor Ganzon bilang Vice Mayor to be the caretaker no sa siyudad sa Iloilo. In fact, being an acting mayor in his absence. Isuno sa iya, i-confirm that ari na sa diri sa may Metro Manila sa that was issued Bombo Champ and ining pag-file sang certificate of candidacy ari na sa diri sa may Metro Manila. Pamatian naton ang unang pagpahayag ni Mayor Jerry Treñas sang eksklusibo nga interview sang Bombo Radio Philippines. Mayor, nagalin ikaw sa syudad sang Iloilo based on information like September you did issue a memorandum for Vice Mayor Ganzon to be the acting city mayor. That was, I suppose, September 26, no, Mayor? Daw muna. Because the time I was already in the hospital and they saw that there was a block and there were certain procedures that they wanted to do already. No? So I wanted to make sure that the city will be in good hands in Vice Mayor Ganzon. Nagwa niya daw during the, of course, filing of COC in all of this, no? Related gamay sa politika, you were not present sa syudad ng Iloilo. I was not present. I was
confined because during the filing, that was after the procedure, the procedure was very tedious, and I had to regain my strength, and there was a lot of pain. Okay. So how was the feeling, Mayor Treñas? Tungod nyo you were there sa syudad sa Iloilo and here comes nga. May gamay nga dapat atenderon sa patagsang niya pamulitika. Anong nabatsagan ni Mayor Treñas at that time? I felt very frustrating, but at the same time, I already believed that there was an agreement with that was based on what the administration wanted, that there should be unity at the top. And I held on to that agreement, no? Because the agreement was made even before I was in the hospital between my daughter and the other account, no? And in the presence of Speaker Romualdez. And after the agreement was made, Speaker Romualdez immediately called me that informed me that we will take care of this. Since may gamay naman ini sa angod sa politika, Mayor, just to of course, no, clear the air. Ano man kamo ang nag-istorya sa kay Speaker Romualdez? What was the story nga mai-share mo? Because daw naglapta na gid man ini sa Mayor. What was the story from Mayor Jerry Treñas himself, direkta? Well, I think the other camp was asking the administration if there was a chance that there will be a united front. Administration was open and opened it up with us. And considering that I was ready on my last term and my daughter was ready, I proposed that if there was going to be a unity team, at the top, my daughter will run for mayor. Okay. So, amo ina Bombotsam ang una niya pahayag ni Mayor Jerry Treñas nga ginuyatan niya, no, gintindugan niya anya ini niya agreement niya ila niya na istoryahan. And of course, no, monitoring wise sa report sa Bombo Radio Iloilo, diri sa may Metro Manila, madamo sa mga nagaginawa niya may informasyon niya kung sino giman bala daw halos kin ba isan ba to bala Bombotsam kung sino ito na putok, no? Kung sino nakakak kung sa aton to bala. That was an information, no, that gin-clear ni Mayor Jerry Treñas. At of course, amo nang niya panuaron sa niya Mayor sang aton siniya niya na pakigangutan. Pero ang pamangkot, sino gid bala nagintaytay, sino nagpatigayon sa niya unity? May na-mentionar dito niya si Congressman Jo Ang, may na-mentionar dito niya iba niya partido, but straight from the horse's mouth, no? Sino gid man nagpatigayon sini? Bombotsam, ari ang niya eksklusibo nga pagpahayag ni Mayor Jerry Treñas. Sino gid ang naguna reach out, Mayor, from the higher, say, leadership? Ang kampo bala ni Mayor Treñas o ang kampo sa niya ni Congresswoman Baronda, if I may ask, Mayor? Our leadership talked to Congressman Jojo Ang. I think it was Jojo Ang who was tasked by the leadership to talk to me several times until I gave it and agreed to the unity team. So it's Congressman Jojo Ang na nagpatigayon? Siya nagpatigayon kay according to him, gintas siya ni Speaker Romualdez. So klaro Bombotsam, no? Anya pagpahayag ni Mayor Jerry Treñas niya ang nagpatigayon si Congressman Jojo Ang, no? Ginpatigayon niya sa kagustuhan Bombo Roger sang leadership, and the leadership I would assume amo si Speaker Martin Romualdez. Exactly, Bombotsam, no? Kaya of course, tanan niya mga bagay, subong daw balano, naging man kung sino ang ginag-groom for national leadership agad Bombotsam, di ba? Kaya nagaperma, subong sangkona, sa niya man niya nagailinaway sa dalom, ang national, ang national, ang ginadil nila, isa lang pangalan. It's not of course the president, but of course, ang national leadership diri, niya ginag-groom is the speaker, no? Most especially if we speak about the House of Representatives,
it is always the Speaker of the House nga si Speaker Romualdez. Of course, siguro nabalaan man nila nga congressman to congressman ng istoryanay, tikon apple to apple lang kami may istorya sa Kamatis, Bombochamp, di ba? Amogid, amo na ganing ambal nila lang ako nag-inistoryanay, gani ang mga sindiro, hindi mag-intervenir ang mga bakiro. May lugar kina sila. Yung ari pag ito ko pamangkot ko kay ti siyempre Bombochampa sang nagpuli ko sa syudad sang Iloilo, nagsakay gid ako sa kampyon nga eroplano. Natabuan niya ara man to ya si Mayor Jed Patrick Mabilog. So natimingan man niya nagkasakay kita ya sa flight niya upod siya. So we happened of course to exclusively made some conversations sa kay Mayor Jed Patrick Mabilog. But the long and short of it, pagpuli siya sa may syudad sang Iloilo, halos daw nagsinako gidang tanan, no? So no, kay Mayor Jed kay Mayor Treñas, gin-stop na more or less ang mga activities sa syudad sang Iloilo when Mayor Jed Patrick Mamilog visited sa City Hall. Kamusta ba lang ila subong nga relasyon? Bombochamp, ang eksklusibo nga pagpahayag ni Mayor Jerry Treñas. Okay. In all of this, Mayor Treñas, there's so many names nga nagkalagwa sa may patag sang pamulitika sa syudad sang Iloilo. Well, your friend, Mayor Jed Mabilog, has been in the limelight also, no? How are you with him? I do not know. I do not know. I cannot answer for him. I can only answer for myself. So, I received him very well during his birthday at City Hall. I stopped all business just to receive him. Batod ko siya sa maayo. Nagkanta pa ko sa happy birthday upon sa mga konsyales upon sa iya. I do not know what happened. You know, I cannot speak for him. No? But again, as I have said, let's not talk about politics. I'm taking care of my health. I cannot speak for him. I can only speak for myself. Bombochamp, klaro. Ang amban ni Mayor de Treñas nga let's not talk about politics. Pero sa Batman sa kaya pamangkot man ako, ginawat-angot ko man ang pamangkot ko sa iya mo because all along, you were saying about unity. So, with all due respect, Bombochamp. Pero ito nagkadlaw si Mayor Treñas, antes sang ipamangkot ko sa kay Mayor Jed Patrick Mabilog, yung aton na lamang sinisiguro may mo yung mga listeners and viewers would analyze or makadeduce sila sa niya ila sininga conclusion as to kung makadraw sila sa conclusions kung kumusta sila, no? Politically, Bombochamp. Gani man ti nagrakakin si Mayor, pero ang balya siya ang mambalya lang niya, ang iya lang na batsagan, di siya kung kambal para haya kay former Mayor Jed nga kinantahan niya pa happy birthday upon sa mga konsihal, nagblow pa to sang kandol nga ginahatag ni Day Raisa, stop tanan sini nga business sa City Hall. Way kano kabalo si Mayor Jerry kung anong plastada with former Mayor Jed Roger. Tino mo gina siguro Bombochamp galing kiti dreaman sa may right after siguro to sa September nga pagdagdag niya sa memorandum for an acting mayor si Vice Mayor Ganzon close ni Mayor Treñas sa mga bagay-bagay para ka makapokus sa ikayong lawas niya. Pero may pagid ako nga pamangkot sinisaya kasi of course may politika naman siya. Nag-emphasize kinidiri ni Mayor nga daw gina-insert to gid kuno ang politika. Pero importante ni siya mabalaan sa publiko, Bombochamp, no? For whatever it is worth, no? Nya ining pamangkot. Kamusta sila ni Congresswoman Jamjam Baronda? Bombochamp kay maging sabati si Mayor sa akon. Ambal niya, ready nang iya sininga Kona. Kona means Certificate of Nomination Acceptance. Either way, Bombochamp, tuwam lang ning na suni mong ma-mayor siya or ma-congressman. Tiyambal niya either way, ready nang iya Kona. Pero bangot niya may halos agreement, or shall we say agreement na gidman, no? Naging pagwa, ari ang pahayag dugang ni Mayor Jerry Treñas. Kamusta ka mo ni Congresswoman Jam Baronda? Relasyon ninyo? Now that of course there's unity. Well, why man ko kandidato para congressman? Why man ko nag-file? No? I already had CONAS ready.
Either way, but why mo ko nag-file? Balaan mo ako, Roger, may agreement, no? And I've been in politics for so long. Ang hinambalan mo, your word is your face, and your agreement is is the way how you handle things. And ako yung pag-hambal ni Speaker, nag-agree ako. Isa lang ka-hambal lang. I started being in politics in 86. So, since 86, pila na katuig. In 2026, I'll be in politics for 40 years. But dapat siya hinambalan. Ako yung isa lang ka-word. Okay, Mayor, kamusta ka mo? Nakakommunicate bala ka mo ni Congresswoman Jam Baronda since then that there was an agreement, butang na lang binaton? Nakaistoryanay ka mo over the phone, personal, or in whatever manner? Right. Sabi ko, ay talagang politika. No, mapilit ka ginaw. Bombo Cham, pati ano man to si Mayor Treñas, kung sa tubang niyo ko to siguro, dito medyo mamula-mula man to si Mayor. So, ano mo na, no? That's the instance of doing sa pamangkot saya. After all, I really wanted just to make some clarifications man, Bombo Champa. Not to, at any rate, ablang dabukan pa ang sitwasyon, no? Or batangan mo pa asin ang may pilas na. But it was just, I think, out of sincerity, ay ginahambal ni Mayor Treñas because wala man sa may mag-gain subong because he's no longer a candidate. Yes. And in part, he is on his medical leave. Butang ta Bombo Champ nadya paayos siya or maybe doing things that would be for his health, no? Siguro mahimo ginambalin ni Mayor because that is the truth, no? Santo saya sining panuaron. And here comes Bombo Champ, tapos nasa kay Mayor Jed Patrick Mabilog, kay Congressman Jam Baronda, nga may gamay nga notation sa politika. Anong pamilin-bilin ni Mayor Jerry Treñas, no? May kang tanan sa politika in general sa syudad. Of course, may yaman sa kagalingon nga Team Uswag, Bombo Champ, no? Jam yung kay gina si Mayor, pero may gamay man siguro nga ni si Bombo Roger man, na wala na gid nga avoid ng pamangkot sa politika. Pero may istorya sa Bombo Champ about politics. Ari ang panawaron ni Mayor Jerry Treñas sang eksklusibo nga labot sa Bombo Radio Philippines. Mayor Treñas, madamo man of course no sa mga lideres mo sa syudad sang Iloilo nga nagyahangla sa nya imo nga kondisyon, mangin statement mo sa mga bagay about politics to end this kind of statement about politics. Anong mensahe ni Mayor Jerry Treñas? First of all, wala ko cancer. Kita mo ban guya ako. Second, I've been resting. I've been praying a lot. I have more time to pray. I'm praying even for everyone, including Jed and for Congresswoman Jam. I'm praying for them. Mamuyuan natin sila. But ang kalamanan ko yung pangamuyo para gid sa grupo ko, ang Team Uswag. No? Because Team Uswag Iloilo is very close to my heart. I started it when I first became mayor in 2001. And for 23 years, we have done so much. May mga dialysis centers na kita, eye care centers, we have a dual legislative building, we have so many great things. We did all the plazas, we did all the markets. I mean, 23 years ago, Roger,
Can you imagine having a market nga may elevators, may parkings babaw? Ginahulat ko na lang ang meetings ng National Historical Commission of the Philippines because we had an application para sa DBP building because we are going to lease that DBP building. And we are going to have a parking building there, you know. Kalayo na sa naabdan sang syudad. Amo na ang Team Uswag is very, very close to my heart. I always pray for the candidates of Team Uswag. I will always support the candidates of Team Uswag. Vice Mayor Jeffrey is very close to me because for the 2 terms we have been together, he has supported all the programs of Iloilo City under my administration, and I will be supporting him all the way. Para sa akon, layo na naabtan sang syudad, no? Every day ginapadalaan ako ni Neil sa mga Neil Ramita sa mga bulak arada sa Esplanade, mga gumamela, mga santan, mga fire tree, mga yellow bells. And I am so happy that Iloilo has gone a long way since I became councilor in 1986. You've seen how Iloilo has grown so much. No? Kalayo na gid sang naamtan sang syudad. Every time may mga program, lain-lain, no? The most peaceful cities in the ASEAN, the cleanest, ang pinaka-business friendly. Finalist naman kita, by the way. Ang Aton Peso, number 1 in the Philippines for the, I think, 2nd time or 3rd time. Our employees at the officials of the city government are performing so much, no? Because Iloilo City is very much alive. Okay. And we want this to continue. And I think this will only continue if we have the group of Team Uswag there. So, Bombo Champ, ayaw mo na ang kabahin sa pagpahayag ni Mayor Trillanes sa iya siniya niya Team Uswag kaya. Anya man niya, aron niya, no, in terms of development sa syudad sa Iloilo, now that he is so far quite away, no, from the city as he is now in Metro Manila. Nya hangla, no, o hulat sa iya siniya medical procedure this coming November. May isa ka iso may kantanan sa may Grab na ginapasuni may ara sa sang units nga at least sa 200 units. Sa aton yung may kabombo nga nagatanaw worldwide, ari ang panoaron ni Mayor Jerry Trillanes. Kung maano sa Bombo Champa, ibanto ya gani makapaka. Ay si Bato by the way, no. Sa statement niya kay Kerwin Espinosa, ako nati makita kami ni Kerwin Espinosa sumbaggon yun sa Suguyamo. Si Mayor may kaugalingon man sang version Bombo Champ. No? Sa naga-akusar kay Mayor Jerry Trillanes, yari ang eksklusibo nga sabat ni Mayor Trillanes may kantanan sa isyo sa Grab. Ginangot mo pangalan mo, do tagiyapan mo ikaw sa niya Grab, do 200 units sa may syudad sa Iloilo. What's your clarification on this? Well, you know, may tubo pa ko di kag may bag, no? But if I feel better, if they can prove it, I will jump in the Iloilo River. No? But I hope if they cannot prove it, they will also jump in the Iloilo River. Bombo Champ, sino ay hadi na abe ang daw hindi ko familiar, sino na dapat, sino ko malumpat, preparahan mo na da. Ti pangitaon ta na diri kung
sino malumpat kung mapamatud-an sa nagakusar nga may 200 grab car unit si Mayor. Kag kung hindi pa mamatud-an, ti ambal sa Mayor, siya ti kung hindi nila pamatud-an, I hope nga sila man tani ma-jump sa Iloilo River Ti siguraduhon na nila sang duwa ka kampo, Bombotsam, kung sinogi man na sila, nga high tide da, kaya parang ito, di mabulubod layat. Taas madibelbelas ang tubig, Bombotsam. Mapinot guro Bombo Roger kung hunas, kay ang masalo to simo, mga mangroves nga tunokon. Ati, tabuan na kanila nga high tide, pero matas-taas ang tubig. Mapdi mo nga agi ka mangroves mo? Kaya diba? Sige na. Pero, Bombotsam, on a serious note, tama of course, no, si namangkot yung kay Mayor, mo ti Mayor, saan ka puli? Siguro sa mind ni Mayor, nino mo ni si Bombo Roger man. Kaya malanag yung gani yung mapaopera, papodi sa Metro Manila. Sama na ba si... May second operation pagin sa gali Bombo Roger? This November, no? He will be undergoing a major operation naman niya. Pero way pa sa kapupira Bombotsam na Pinoy kita yung daan, mamangkot ka tisan o ka mapuli, way ka pagani nakaabot. Kada? So, tiaryo, ang sabat ni Mayor Treñas, kag kung paano sa ginudugsing sang iya sininga mga apo. Sana mapuli sa Mayor Jerry Treñas, mga kabombo, ang eksklusibo nga pamangkot sang Bombo Radio Philippines. Mayor Treñas, saan mabalik si Mayor Treñas sa syudad sang Iloilo after operation? I still have a scheduled operation. It's a major operation. It's going to take 3 to 4 hours. Assuming there are no complications. If there are complications, it will take more than 4 hours. I will need recovery maybe 2 to 3 weeks. Maybe after 2 to 3 weeks from my operation, I will be back. Probably first week of December in Iloilo. Okay. Finally, Mayor Treñas, you made mention sa mensahe mo sa may pumuloy sa syudad sang Iloilo. Now that, of course, no, arang apo mo, makita ang gina-post mo sa Facebook, nga gaupod sa imo. What's your message sa imo nga pamilya in all of this nga may mga challenges karon sa Mayor Treñas, mo especially sa Pasalamat ako bala sa kabataan ko kay nagabulos-bulos sila di bantay. Si Reisa magabot di bit-bit yaya bata dumug-dumug di sa akot bantay. I do FaceTime with my apos in Iloilo. Si Miguel ko doon sa weekend dalon yaman bata ya diri. You know, I'm spending more time with my family, more time compared to before, no? And I'm very happy. With this, salamat gid sa pag-grant mo sa interview kay sa pagsalig mo sa Bombo Radio Iloilo kay sa Bombo Radio Philippines, Mayor Jerry Treñas. Thank you again. Thank you again. Maayong aga. So, Bombotsam, amo ato ang aton kabahin sa pag-interview sa kay Mayor Jerry Treñas sa mga bagay-bagay nga ti luyag naton nga klaruhon. And at least we thank the Mayor also, no, for giving us the opportunity kaya pagsalig niya ma-interview sa Bombo Radio Philippines ang kagmatag naman ang iya siniya niya sentimento sa mga issues that are being confronted sa iya kaya nasabat man niya santo sa iya sinikaw gudingon niya panoaran Bombotsam. Alright, susubong si Mayor nagayara pa siya sa recovery man sa una niya sining operation Bong Roger, di ba? Domos na? Yes, Bombotsam, no? Padayon sa kay may mga medical procedure pa niya mahimo laboratory nga himo sa iya for him to be undergoing a major operation comes sa November. Tagaan-tasan simpo, no? Nga magkapaayo-ayo si Mayor Treñas and kung tagaan niya kita sang oportunidad nga makabisita sa iya sinindriya niya panimalay sa may Metro Manila at tingwaan ginaton Bombotsam kay tidiri man kita na base para niya mapalabot man naton sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo kung kamusta ang Mayor right after his operation and in any tense and sang pamulitika, no? Bombotsam gapangayo sa Mayor Treñas sa niya pangamuyo para sa iya siniya niya mangin operasyon. Siguro
may kasumpong naman sa politika rin, hindi isama lang guro iya sining nga tinutoyo, no? To see that Mayor Trias will be able to recover after sa iya siniya nga major operation. Kaya kagina nami man na interview natin kati si Mayor, conversational lang man, inom sa tubig niya, panrapos sa iya nga nawong, mahimo niya tinainitan siya, or basi na malasan to sa kay gimpamangkot naman na dugang pati sa politika, but nonetheless, diya pasalamat kita, Bombo Champ. So, inaaton sila nga report, Bombo Champ. Thank you, Kid, Bombo Roger. Inaaton niya report para sa Bombo Radio Iloilo sa programa Bombo Hanay sa Udto, direkta dari sa Bombo News Center sa Makati City, Metro Manila. Ini si Bombo Roger Hensenayo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat, Kid. Bombo Roger Hensenayo, ang office manager sa head office or Makati head office. Dito iya sa bahin sang Metro Manila sa karon sa aton sini nga mga kabombo. So sa mga nagapamangkot, there you have it. Ang pagsabat gidirekta ni Mayor Jerry Trias sa kung sino ang may kagustuhan sang unity, ang may kagustuhan giniya sang unity, way sang liwan kunti ang leadership. Kung leadership ang aton sini nga pagaistoryahan, klaro naman sa mata sang bugo sini nga Pilipinong pumuluyong Pilipinon nga ang ginaduso kag ginagroom sini karon iyang magapapili sa mas mataas or presidency abi by 2028 na way sang liwan kundi si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. So kagustuhan ni Speaker Romualdez ang unity kag ang iya sini nga gintulinan nga magpakig-istorya or paistoryahon ang duwa ka grupo amo si Uswag Ilonggo Party List Representative James Joang. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So klaro ina direktamente ina sa kay Mayor Jerry Trias. Amo sina ang iya sining pahayag kag si Mayor mismo ang nakabati sa statement ni Speaker Romualdez, no? Nya, I will take care of this. Kiti, kumadumduman nyo pa sa aton sini makabumbo, nangin tuman kagumon ang pananawan with this unity kay ang kampo sang uswag ni Mayor Trias, Inday Raisa. Una na yung nagpagwa sang statement niya, may agreement na, may unity na, maupod na sila. Kag, kung magkuton mo naman iya, ang kampo ni Congresswoman Jan Baronda, sige, why kami sang, may negotiations, pero why kami agreement, why kami sa may ginagrihan? Sa aton sini nga mga kabombo. Pero at the end of the day, nangin klaro ang tanan, sa adlaw mismo sang filing sang certificate of candidacy. Amugin man bala ini ang natabo. Iba si kung gusto man niya nga hatag pa sang statement sang team abi ni Congresswoman Jam. Ay bukas man niya ang linya sang Bombo Radio sa pagpamati man sa ila. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Di hambal ni Mayor gani isinya sa kagustuhan sang ibabaw sang leadership nga mayara sang unity. Ara ako sa akon sini nga last term kag nakita ako man nga ready na akon nga bata, siya tinagpasugot ako kag ginpanindugan ko ina. That is why nga wala iya sang may nagfile sang COC nga magkontra sa kay Congresswoman Jam sa amon sini iya nga grupo. Pero ready na kuno ang iya sini nga CONAS with S. Kay either way kuno sa aton sini makabombo, preparado man iya si Mayor Jerry Trias. Pero tubtob iya sa mga last minute nang hawid gid kuno si Mayor Trias, no? Sa sining kagustuhan, agreement, no? Nagikan iya sa liderato sang Kamara. Nagikan sa kay House Speaker
Martina Romualdez. Oh. Ti sa pamangkot nga kumusta ang relasyon nila ni former Mayor Jed Mabilog, hindi ko niya makasabat si Mayor Jerry Treñas kay he can only speak for himself. Medyo may kusi gamay, sinya ti ginbaton ko siya maayo. Stop ang tanan nga business sa City Hall, nagkanta kami happy birthday kaupod sa mga konsihal. Nag-blow pa siya sa kandol nga ginahatag ni Inday Raisa. Tapos, why naman sa maging sugpon pa nga iban, si Mayor Jerry Treñas. Pero balaan man guro sang pumuluyo sa syudad sa Iloilo kung kumusta ang ila sining nga relasyon nga duwa. Ginklaro man sang alkalde, kagya iya sining nga gindula ang mga spekulasyon nga ini siyang may kanser. Hambal ni Mayor Jerry Treñas, siya wala ko ya kanser. No? Gapahuway ako kay ara ako karon sa recovery stage sa iya sining nga una nga operation kag nagapangamuyo ini siya. Iya ginapangamuyuan ko gani si Congresswoman Jam kag si Mayor Jed. Pero laban akon nga pagpangamuyo sa akon sining nga team, sa Team Uswag. Kag makahalamot parang hambal ni Mayor, may kantanan iya sa sining grab car issue nga more or less 200 ang ginapanag-iyahan ni Mayor Treñas. Sinya may tubo pa ko ni kagbag subong, sinya pero tikon mapamatud-an nila nga kung tag-iya sina, I will jump in the Iloilo River kuno. I will jump in the Iloilo River. Kag hambal ni Mayor, I hope kung hindi nila mapamatud-an, sila jump man sa Iloilo River ko tani. Di man tayan tani kung sino ang ma-jump to. No, sa aton sini nga mga kabombo, pero ang alkalde mayara pa sang another major operation by November. Kag suno pa gani sa kay Mayor sa nga mga 3 to 4 hours kung wala complication, kung may complication niya basi more than 4 hours. Kag ang recovery stage is 2 to 3 weeks. So ginablubanta niya first week sa nga December pa siya nga makabalik diri. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, why naman iya sa politika pa si Mayor? Di naman siya magpadlagan. So bilang amay sang syudad sang Iloilo, na naghatag man sang kayuhan kag naghimo iya nga nangin bantugon man ang syudad sang Iloilo, madamo man sang nabuligan, di siguro bisan sa palangamuyoon na lang naton. Madalaman naton ang aton sining iyang pinalangga nga alkalde. Nga mangin maayo lang operasyon, wa isang komplikasyon, kag badasig ang iya sining recovery. Sa aton sining karon niya nga mga kabombo. 40 minutos sa nakaligad sa takna nga lawna. Pagbalik sa bumbuan ay sauto, istorya na to na banwado nga mga balita kag impormasyon. Reklamo may kantanan sa sining grab car issue sa Gyapo, no? Ang atop, Sus Maria Kagusip, hambal sa atop sinya, ano na yung pagsulundan sa grab car sa syudad man? Ang LTFRB 6, nagpathag man diri kun nga way sang lihok ang ilatalatapan sa reklamo sang atop, tuhoy sa grab car. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga pahanumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 13 to 19, 2024.
The Rock Station Band is overflowing with excitement na gud maghatag sa inyo sa one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa October 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plaswala de Iloilo. Sa October 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plaswala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Ano nga pagsulundan sa grab car? Diri sa syudad ang gina-question sa Association of Taxi Operators. Kag ang LTFRB Regional Office 6 sinagpatahag diri nga may mga complaint ang atop batok sa Grab pero duway kuno nila yung masolusyonan ini. I-check ta sa mga balita kaupod sa kanday Bombo Jomar Villa and Bombo Hana Andaza. Unahon tanay Bombo Jomar.
Oh, anong pagsulundan sa grab car sa syudad ang gina-question sang atop? I-check tabi ang balita ni Mombo Jomar. Jom, sa report, please come in. Na gina-question diri karon sang Association of Taxi Operators in Panay ang pagsulundan sa grab car diri sa syudad sa Iloilo. Ining kasunod karon sa reklamo sa mga taxi driver nga mahina ang ila sini nga biyahe bangod sa kadamon sa mga grab car sa syudad. Nga isa ning sa makabig nila karon nga kompetensya man no sa ila sini nga unit bombotsam nga imbes sa taxi masakay ang mga pasahero. So nimo bangod gati sa kadamon sining mga grab car. So gina-prepare lang ini sa mga pumuluyo no diri sa syudad sang Iloilo. Sa pagpagyangot sa Bombo Radio kay Mr. Perfecto Yap, ang presidente sang Association of Taxi Operators here in Panay, suno sa tungdan, may pila ka pagsulundan nga ginapayag ti wala sa ila sining terms and condition. Diri bubutsam kag ginalakip diri ang question sa ila sidi karon nga petition kay may petition isla sa LTFRB nga ang kaundan sa petition amo ning naga-question karon sa mga violations abi na ginapayag violation sa sining grab car management diri sa syudad sa Iloilo. Suno kay Yap ti ang kaundan sa ila sining petition among ang ila sining operation nagakadapat ara lamang sa application na o on call lang abi ang ila sini pag-operate sini pero doon na notice kuno sang natungdan nga daw ang ila sini operation do angay na kuno ka taxi nga kun sa diin may mga ma-pick up da pasero ginapasakay na bubutsam kag isa pag diri sa concern nga dapat may ara ni sila sang sa ginatawag karon nga parking area. Ako sa dinti matindar sila da as long as kati wais ang wais ang on call abi no wais ay may nagapabuking sa ila sining application kay kun ang matabo sining kung sige man ila sining roving adri sa syudad sa Iloilo ti ang kasubong gid nga kompetensya sa mga taxi unit diri sa syudad sa Iloilo. Ti mo ni question sang atop bubutsag ka dapat kung ano ang aras sa terms and condition amo na nga dapat karon ang i-implement karon sang nasambit niya nga management. Aribla na pabati naton si Mr. Perfecto Yap sa ma-interview diri sa Bombo Radio. Sure, no. We have filed it actually sang June, no. Unfortunately, wala pa na ma-schedule ang hearing ditya. Pero tungod sa kadamo sa mga activities na Manila, kada the fact nga ang amon nga petition is supposed to be deliberated sa national level. However, sa case ngayon na daw medyo very expensive sa part namon, so every now and then, kada hearing, makadto kami sa Manila. So they have decided to return it back to the regional level para na kadang violation na rin man dire. So somehow, ang pag-verify, kag-validate sa mga amon claims o kung mga violations sa grab Iloilo, no? Specific grab sa Iloilo, mas mapos. Okay. Anong kaundan sang petisyon, sir? Siya natin, tungkol sa violation nila sa terms and conditions. Very specific. Ang ginobra nila is that ara sa terms and condition nila na ang ila first and foremost yung operation is based sa apps. Diba? In other words, they are not supposed to roam around the city, flying the city of Iloilo. They should be situated in a specific location and that's supposed to be even garahe nila. No? But nakita mo sa buong na makita mo may Grab na may ngalan nga Grab, 50% discount. Nagatiyog sa siyudad sa Iloilo. I think it's not knowledge lang naman siguro kamo nga mga manugsa kay Bombo Jomar na makita na kung dira mo na nagabutang sila sa 50% discount tapos Grab taxi. So anong boto balon sila? Indirectly, nagapamaypay na sila, nagahil sila, so panawag sila pasahero, hindi na allowed sa ila nga kontrata o kung isa ila nga prangkisa. So, sa apps nila mo, and no transaction.
should be done. In other words, hindi sila pwede kapasakay sa Jalanon nga nagpapamaytay sa zero. Pero kung ikaw pasahero, Jumar, kita mo may 50% discount sa grab. Ano ang bot sa balon sila? Kapamaytay sila o wala? Directly kapamaytay na. So violation din na. Aduha, pag okay, ano? Okay, go ahead, sir. Kaduha, supposed to be sa mga area si Kahara, may naga-queue o kung may pila ng mga taxi para sa mga serbisyo sa mga pumuloyo o kumunagsakay, hindi na sila pwede magtinegra. Pero ano ang ginahimo nila? Araan sila sa airport, no? I don't know, no? Basta daw somehow ginpa formero gani outright frontal gadya ara kami sa linyahan sa paradahan sa airport sila ya ara tubangan sa rival area. Pero that was addressed at acted upon lang aton manager man sa airport. So napalin sila dito. Pero damo na sila nga mga diskarte. Tungod somehow, I think, common knowledge naman nila, you can even verify it sa mga bangko, kadamo na sang na-foreclose sa ila, hindi nila makaya. So, ang amortization nila, monthly basis. Contrary sa gina-claim nila ni isang ila nga manager, mayo ang dan sa grab taxi diri sa Iloilo. Okay. Duha ang ila violation, sir. Kadamo-damo. Ang terms and conditions, kung makita mo diri, lawig ini, duha ka pages. Duha ka pages ang terms and conditions. Ang kalabadan, halos tanan na violated. So, halos tanan pag provision, major provisions violated. So anong hambakal si Farbe kuno, sir? They are going to act on that. No? Kung hindi pwede, kag hindi pwede, parte kung babase sa ilang prangkisa. So, an ka mo na nga daw nadugayan sini kay John Pato hasta subong may pagtiring? Ang we do not know, no? Kung ano ang dasodera, pero sa pag-abang paghinunadon, we know nga video underman din man ang LTFRB. Si Mr. Perfecto Yap, ang presidente sa atop. Siya mo na ang ginaulat-ulat na lang hearing. Damo ang in-violate sa GrabCar sa terms and conditions sa ilang kontrata. Damo, may mga proof or complaint na nga napasa ang atop regarding sini Bombo Jomar? Actually, ang among sinedo dire palang madres ni sa hearing. Dire nila ni Dalon, kagin pang-attach nila ning concern, pero sa subong as of now, amo pala nanay ang observation na iya sa ila sa nga mga drivers, kati amo na nga imbes nga call on call lang, pero amo na kuno nga makita ang mag-roving na sila dire sa syudad. Kay kung wala sang pruweba, hindi na naton sini mapamatud ani nga mamba ka lang based on our observation. Kung baga pati hearsay mas maayo siguro kung may mga babakod sila nga ebidensya, may witness sila nga way nagpa-booking, pick up lang, ado kasubong na iya nga nagtaksi ng GrabCar, mga mamo sinabala kay kung naga-violate man lang sa mga provision, terms and conditions dira sa GrabCar, dako maning kadulaan kag dapat gid sila pinahan ang mga naga-GrabCar nga naga-abusar sa mga kasubong siniya nga mga pagsulundan. Ugaling kiti may nanotisyaran man kita nga may mga taxi man nga available sa Grab application, Bombo Jomar. Depende na zero. Habang busam kita dagalaom nga asa patigayonon nga hearing laban-laban ni required na sila sa ebidensya na kung ano ang iplastada karon sa ang atop ago jati ma-justify ang ila sini karon nga mga aligasyon batok sa sining GrabCar diri karon abang busam kay di amo na
diri sa syudad matamat naman ganita mo diri karon kamo na ang isa diri sa address Manila nga dapat karon nga ma-asolbar kag di dapat masunod ang terms and condition under karon sa sambit nga management. Bumbucham. All right. Ini si Bombo Joe Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Joe Marvilla sa imo sini iyang balita. Hindi guro naton ma-base lang iya sa observation, dapat may mga concrete evidence gid kita, no? Para nga mahatagan sa nagakigo sini iya karon nga hustisya man ni ang ginaaligar pag-abuso sa mga GrabCar user, no? Nga kung sa diin niya daw kasubo nga taxi naman sila. Anyway, nakalapot naman kuno ining complaint sa Land Transportation Franchising Regulatory Board, Regional Office 6. Tianong ginhimo nga lihok sang LTFRB, no? Or LTFRB sa nasambit sini nga complaint, anong ila sini iyang mahambal kay in fairness sa mga taxi driver, kadamo na sa mga nagkalapurdoy, apiktuhan ang ila sini nga pangadlaw-adlaw nga kita no? Sa aton sini nga mga kabumboti. Dapat patunganan ni isang LTFRB para nga may harmonious relationship ang mga taxi driver kay mga GrabCar driver. Kaya hindi naton niya gusto maglabot sa punto, no? Nga it's either ang taxi driver o kon ang GrabCar driver sudlan sa nga guguring ang ila sini nga ulo kag kung ano matabo sila sa tunga sandalan, mabinungguanay sila binailuanay sila persa, bailuanay sila inumol o kung ano. Check ta si Bombohana Andasahan sa report. Please go ahead. Nagpaatag ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 kung nga wala pa masolusyonan ang complaints ng Association of Taxi Operators and Panay o kung atop batok sa Grab Mambochama. Kaangan na lamang sa mga reklamo sa mga taxi drivers nga violation sang Grab sa ila terms and condition nga nalakip na ang pagkuha sang pasahero sa mga dalanon bisan pa nga online booking ang ila nga pulisiya pagpila man diri sa mga lugar nga mayar sang taxi units kag ang pagtapik sang promo nga kuntani dumilian man diri iya Bombocham sa patag diri ni Attorney Salvador Altura, ang legal counsel at temporaryong officer in charge sa karon sa LTFRB Region 6 iya ginpahayag nga ang reklamo nagadiretso sa central office bangod ang legality sang Grab is sa under Transport Network Vehicle Services o kon TNVS o kon isa sa mga naga-adapt sa mga development sa transportasyon, ilabi na nga madamo ang nagagamit sang online applications diri sa Pilipinas, so diri sila iya credited, meaning any offenses o kon violations sang Grab magadiretso sa central office bangod sila ang may jurisdiction diri Bombocham mga kabombo. Dugang man sa rason nga ang reklamo is not against Grab driver o kon individual itself Bombocham, kay bangod Grab overall ini so central office ang may jurisdiction kag under TNVS ini, pero kung Grab driver o kon operator, since sila nagahatag sang franchise dira na sila makasulod iya ang LTFRB Region 6. Suno kay Altura, gina-forward na niya ini sa central office kagabulig man ini sang follow-up, pero kaangot diri man nagaplano man ang central office nga i-authorize na ang LTFRB 6 para diri na lang ang hearing pati gayunon sa tunga sang atop kag mga Grab drivers o kung Grab kabilugan, if ever bangod may mga witness kag madamo sang operators ang magatambong rason nga sa Iloilo initani lang pagahiwaton kag ginahingyo mismo sang atop nga diri na lang bala Bombocham abang sa subong man ginahulat-ulat pa ni Altura nga mabalik diri sa iya opisina ang record bangod sa subong wala pa sa gyapon sang mga development na halin iya sa central office kay diri man ginrason man diri sang central office kay medyo masako wala ini sila. That's why nga sige-sige lang ang pag-follow up iya sa LTFRB 6 sa central office. Naibaluan man nga ining mga reklamo Bombocham mga kabombo sang nagiligad pa ini sang bulan sang Mayo pa ang mga reklamo sang taxi drivers batok iya sa Grab. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Attorney Salvador Altura. Violations ang Grab sa operations nila. Do apat ka major points, pero ang ma-recall ko lang subong is duha nang wala sila gagamit sang apps na bilang sila pangwa sila pasahero without using the app ga-install sila advertising.
Which is ang So those are two of the 4 points na gin-raise nila. Pero bangod kay ang complaint is against Grab. Kag ang legality sina ang Grab just like any other TNC, no? Amot kung mag-last mo niyan ang balon, no? Ang TNC, Transport Network Corporation, Grab is one of them. Damo na sila. Actually, 19 na. So, bangod kay ang mga TNCs nga ini are accredited by the central office, but hambalon, any violations that they commit against their accreditation, ang may jurisdiction is the central office ng LTFRB. So, gin-file diri sang ATOP. So, what I did was, bangod kay definitely wala jurisdiction ang regional office. Bombohan, siguro padayunon, tani kay Dola, paunay ko sa latin. Salamat, Ked. Babalikan tayo ni karon sa Ibansin Manusi Public Affairs Program. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bantayan ang kasugpon siya sa Ibansin Manusi Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Is Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sa mananay nga hapon, may God bless us all para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 13 to 19, 2024. The Rock Station Band is overflowing with excitement agud maghatag sa inyo sa one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa October 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika.
September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Alas 2:10 sa hapon. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabomba. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's a beautiful Thursday afternoon. Mainit ang aton nga panahon. Sing init sa aton nga makasaysayan. Nga i-share sa inyo sa diligid lamang madugay. So I just hope ang makasaysayan yung mandira ready na or napalupad na email na sa bombo_iloilo at bomboradio.info or ginpadala na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. I hope perfect attendance kita dira sa Subong. Good afternoon sa inyo tanan-tanan, especially sa mga OFWs naton also listening to us sa sining mga tinion. Sa kay Mia sang Spokane nga nag-enjoy gid sang istorya ni Lolo Dencho. Thank you so much sa imo, Mia, and the rest of our Suki nga ara na Subong joining us today. Well, let's check ang atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Uy, hala, sa linya sang sais na kita kahapon. 70 days pa. Subong, it's 69 days before Christmas. Madali na lang gid. Exciting! Ano na ato nga song para sa inyo as I welcome you all. That is a KLP. You're with Tita Regine. Here's Ferdinand de Madura with the song, Be Yourself. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself.
Just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful still. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful too in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. That's right, be yourself. Ferdinand de Madura para sa inyo mga kabombo. 16 minutes after 2 o'clock. Well, yesterday, we left off with the story of Inbi kung sa diin, ginashare niya diri sa aton, no? Ang istorya ni Karen. Nga grabe ang pag-antos halin sang bata pa, hasta nga nagdako na ini, nagalibod sang utanon, 5 pa lang katuig ang edad. Nabudlayan ang ginikanan sa pagpa-eskwela sa ila, ti pananom, kag panagod Bisaya nga manok, ang obra sang ilang iloy. So si Karen nakatapos lang grade 6 and then may tao na gusto mga asawa sa iya. Pero hindi siya magpasugot kung tani kiti may eskwela pa siya, pero nagpasalig ang tao nga siya na ang magpa-eskwela kay Karen. So ginpabanaan sang iya nga nanay sa pagdahom nga ti makagurog ginhawa, pero didto pagali gani no nga nagbudlay ang pangabuhi ni Karen kay ti nagdamo ang ilang nga mga anak, naglimagid kabilog nga sunod-sunod, and then sa kasamaang palad napatay pa ning iya nga husband, nahulog sa building, no? Kag wala gid matabangan, napatay. So nabilin sa kay Karen ang pagpadako sa mga kabataan nga limagid kabilog kag sunod-sunod pa. Pero ti antos lang gihapon, bisan nga tama gid kuno kakulang ang ilang kita, pero nagbinuligay sila nga mga bata. So diri kita magasugpon sa sulat ni NB. Tita Regine, mabuot kag mapisan sila sa pagpanglimpyo sang balay sa mga kasilingan. Nagapanghilamon sa uma kag nagabulig panglaba kay nanay nila. Gani, ginpatapos sa anay ang subang sa high school, ginpauntat sa 2 ka tuig ang nagasunod, amuman ang ika-3, ika-4 kag ika-5. Hasta tanan sila nakatapos sa high school. Ang 2 ka magulang nagtrabaho bilang sales girl sa city. Para idugang sa ila kapital, kagang 3 gabulig kay nanay nila sa ilang nga negosyo. Ang kabudlay nga ginantos ni Karen, amo ang nagpabakod sa iya nga malampuwasan initanan. Sa dako niya nga pagsalig kag kaluoy sang Dios. Okay lang siya. Sa iya nga mga naagyan nga mga hardships and difficulties for heavenly sake of our Lord Jesus. Kung sa diin siya nagaluya, amo man ang pagdugang sa iya kabakod sa pagatubang sa mga pagtilaw. Hugot gid ang iya nga pagtuo nga mabuligan siya sang aton mahal nga Dios. Tita Regine, I have read from God's promises to you, Corinthians chapter 12 verses 7 to 10, when Paul wrote about his own physical pain. But to keep me from being puffed up with pride because of the many wonderful things I saw, I was given a painful physical ailment, which acts as Satan's messenger to beat me and keep me from being proud. 3 times I prayed to the Lord about this and asked Him to take it away. But His answer was, "My grace is all you need, for my power is greatest when you are weak."
I am most happy then to be proud of my weaknesses in order to feel the protection of Christ's power over me. Kontento na ako sa akong mga weaknesses, sa mga insulto, hardships, persecution, and difficulties for Christ's sake. Because when I am weak, then I am strong. Psalm 9 verses 9 to 12, The Lord is my refuge for the oppressed, a place of safety in times of trouble. Those who know you, Lord, will trust you. You do not abandon anyone who comes to you. Sing praise to the Lord who rules in Zion. Tell every nation what he has done. God remembers those who suffer. He does not forget their cry, and he punishes those who wrong them. Ang Ginoo naluoy-gid sa mga tawo nga nagaantos. Si ulang baday tigulang na pero nagapasan pasang kahoy para igatong. Ginkapoy siya, gani nagpahuway kag natulugan sa dalan. Naagyan ka bakero, iya ginpukaw, ginkarga ang kahoy sa karosa, ginpasakay kag gindulong sa ilabalay. Dako gid ang pasalamat ni ulang baday sa iya. Romans 8 verses 31 to 39. In view of all this, what can we say? If God is for us, who can be against us? Certainly not God, who did not even keep back in his own Son, but offered him for us all. He gave us his Son. Will he not also freely give us all things? Who will accuse God's chosen people? God himself declares them not guilty. Who then will condemn them? Not Christ Jesus, who died, or rather, who was raised to life and is at the right side of God, pleading with him for us. Who then can separate us from the love of Christ? Can trouble do it? Or hardship, or persecution, or hunger, or poverty, or danger, or death? As the scripture says, for your sake we are in danger of death at all times. We are treated like sheep that are going to be slaughtered. No, in all these things we have complete victory through him who loved us. For I am certain that nothing can separate us from his love, neither death nor life, neither angels nor other heavenly rulers or his powers, neither the present nor the future, neither the world above nor the world below. There is nothing in all creation that will ever be able to separate us from the love of God, which is ours through Christ Jesus our Lord. Thank you, Tita Regine. Mabuhay kita tanan kagang KLP. May God bless you and your family. Yours truly, in B, sang Iloilo Province. Thank you, Gidin B. Spiritually inspiring na naman ang imong gin-share diri sa aton. Yes, correct. When we are weak, that's when we are strong. Because we do not depend on ourselves anymore, but we depend on the power of the Lord. 23 minutes after 2 o'clock, salamat kid sa liwat. NB, sang Iloilo Province. Magapanumbalik ang KLP, pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga
limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sa nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lang? Yes, patuloy tayo. Next story is from Julie Ann sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Maayong adlaw sa imo kasi tanan ni tagpalamati sang kahapon lamang program. Ako si Julie Ann, hindi ko na napagbasahon ng full name. Ga-star sa Lambunaw, Iloilo, kag ini akong ginsulat on behalf of my lola nga si Margarita Arlanza Legaste. Nga subong 91 years old na kag hindi na gidhalos makasulat tungod sa katigulangon. Tita Reg, ang imo programa ang iya ginatamod halin pasang sa madumduman ko. Sa gamay pa ako, kada hapon magapungko gid siya sa kilid sang radyo nga debaterya kag pamatian ang mga istorya nga imo ginapakigbahin. Subong, siya naman ang magpamati sang iya nga istorya. Isa ka bulan na ang nakaligad, samtang kami nagakaon. Gulpi lang niya ginpangabay. Niisulat ko ang iyang istorya kag ipadala ini sa imo. You see, Tita Reg, I'm a writer myself. And in fact, Bombo Gisa is one of my seniors back in college when we were part of our university's student publication. She's still one of the writers I really look up to. But even though I'm a writer, I am afraid I won't be able to do justice to her story. It's the kind of story that only time can write perfectly. Kaya hindi ako fluent sa hiligay nun, so please bear with me lang. Anyway, nagsiling ang akong lola. Nagapananaw siya sa iya mga inagyan sa iya damgo. Do mga eksena sa sini nga nagabalik-balik sa iya, subong nga mga inadlaw. Ini nga mga istorya, bahin sa nga eksperyensya sang Japanese occupation. Ginsuguran niya ang paghanduraw sang siya anay anong palang katuig, 6 years old. Bilib gani ako nga, madumduman niya pa sang klaro ang mga hitabo, bisan pila na kadekada ang nagligad. Nagsugod ang iya nga paghanduraw sa tion sang pag-abot gid sa mga Hapon tuig 1941. Ang akon lola, isa sa anom ka magbulugto, kag bata ni Imo kag ni Kandi nga nagapuyo sa barangay Tinyuan, Cabatuan, Iloilo. Siling ni Lola, siya kag ang iban nga mga kabataan ginatipon sa mga Hapon kada adlaw para mangolekta sang igang. Isa kasahi isang bato nga igabutang sa sadtuanay na tawag nga landingan nga ang buot hang balon airport. Siling ni Lola, ginhampang pa kuno sila sa mga Hapon. Bala mo tita, matahuman ang akong lola, bisan hasta subong, kay may dugo siya nga Kastila. So nahamot gani kuno sa iya sadto ang mga Hapon. Hay puti-puti siya, kag manayanaya. Daw cute bala siguro siya tita.
Amo na nga ginaulit siya kuno permi. Madumduman niya pagani. Ang ngalan sa hapon nga naga-supervise gid sa ila. Si Ukit kuno iya nga ngalan. Sadto anay, hindi pagid kuno masyado kapintas ang mga hapon Tita Reg. Apang sa dalayon, nag-amat-amat nga nagaginamo na, kag nakibot na lamang sila nga may mga ginapamatay na nga tawo. Isa ka adlaw, ang pila ka mga lalaki sa ila lugar, nanday lola, ginpakot-kot sa mga buho. Wala sila kabalo, nga ila mismo lulubngan ang ginakot-kot nila. Hamak mo, Tita Reg. Pagkatapos nila gali magkut-kot, ginutdan sila ulo, kag ilubong sa amo nga mga buho. Ang iban nga mga patay, ginsunog pa sang mga hapon. Tama gid ka traumatic ang amo nga hitabo, nga samtang ginaistorya ni Lola ini sa akon, gatulo ang iyaluha. Karon, sa baryo na day Lola, may isa ka kilala nga army, pero wala siya kabalo kung sa diin ini na destino. Ang army nga ini, ginahanting sa mga hapon. Manggaranon ini ang ila pamilya. Kag sa amo nga tinion, may ara sila bag-o nga bunag nga bata. Nagplano ini sila nga pabunyagan sang hipos lang. Apang sang adlaw nga ini nga bunyagan, may nag-abot nga mga hapon. Kag ang bilog nga pamilya, ginpanakop. Isa-isa sila nga ginpangubahan, kag ginpamuno. Ginuna gid ang asawa sang army. Ang lapsag nga bulunyagan kuntani, ginpabayan lang sa lupa nga nagahibi, kag ginakagat sang subay. Rason nga iniman napatay. Makaluluoy lang sila nga nagasinggitan, kag nagapangayo sang bulig. Nakita ini ni Lola tanan, samtang sila nagapanago sa kawayanan, nga ginhimo sang iya tatay bilang ila palanaguan. Mayo lang, nga nagabantay na daan ang magulang ni Lola nga lalaki, amo na nga antes magabot ang mga hapon, nakapalagyo sila. Balan mo tita, kada gabi kuno, nagabantay gid ang mga kalalakihan sa lugar nila. Hinali nga may gulpi mag-abot nga mga hapon. Tungod nagadali sila sa naglakat kaginbayaan ng ila balay. Wala gid sang gatas nga nagdala para sa 7 ka bulan nga libayon ni Lola. Gani, saging na lang ang ilagin pakaon diri. Kag kung maghibi, ginaluputan lang ang baba sinisang saging para hindi mabatian sang hapon. Kung haros pa, hindi sila maginhawa sa sulod sang kawayanan para hindi sila mabatian sang mga hapon. Matapos ang 3 ka adlaw, naglakat ang mga hapon, apang ginsunog nila ang mga kabalayan. Kaupod na diri ang balay ng day Lola. Naupos gid ang ilabag o kuntaning aging patindog nga balay. Wala kabalo ang mga hapon nga nakaluwas ang ugangan nga babayi sang army. Sang inigin buno sang pila ka beses, nagpakuno-kuno ini nga patay kag nagligid. Nagsigil ang ini kaligid. Mapati ka kag sa indi, Tita Reg. 3 pa ka baryo ang naligidan sang babayi kag ini natabangan. Halin sa tinyuan, nakaabot ini sa baryo Tupol. Masobra 20 kapilas ang naagom sini, apang maayo lang nga nakaluwas ini. Daw ano nga pag-antos ang naeksperyensyahan niya. Tungod sa natabo nga ini, si Lola kag ang iya pamilya nagkadto sa iya pakaisa, agud mangayo sang bulig kag didto anay sila nagtiner sa barangay Gaon. Medyo nangin matawhay na ang ila sitwasyon didto, apang padayon gihapon ang kahadlok sa mga hapon. Natabuan man nga ang Japanese garrison, yara lang malapit sa Kaday Lola, sa Tiring Kabatuan. Gani, mas grabe pagid ang ilang kulba. Nagsugod man, nag-abot ang mga bombers nga eroplano nga nagpadugang man sang ilang pagkabalaka. Dayon nagsugod ang Wis de Cuchillo nga panahon. Buot silingon, nagsugod ang guerrilla warfare o kung pagpamatok sa mga Hapon.
Literal nga ang mga ini wala kutsilyo o wala gamit kutsilyo bilang limitado lamang ang mga ginagamit nga armas sa mga Filipinos. Kinahanglan nila magpangita sa lain-lain nga pamaagi, pareho sa paghimo sang improvised nga mga armas, pagbutang sa mga bitag, kag paggamit sang malalang nga mga taktika, agud malabawan ang mga puwersa sang Hapon. Matapos ang 3 ka tuig, naguntat ang gyera kag naghalin ang mga Hapon. Grabe, Tita Reg. Samtang ginasakay kuno sa mga Amerikano ang mga Hapon sa truck, pakadto sa syudad, ginapanghaboy sila sang bato sa mga tao. Ang iban nga Hapon, patay na pag-abot dito. Amo ina ang kaakig sa mga Filipinos sa mga Hapon. Tita Reg, siling ni Lola, madamo pa sa mga hitabo ang iya nasaksihan. Mga traumatic events, apang hindi iya na ini maisa-isa. Tuyo lamang ni Lola, nga ining istorya, mabatian sa iya mga kaparintihan sa tinyuan kag sa gaom. Kag siya nagalaom, nga kung may nakakilala pa sa iya, o kung may mga nabilin pa nga mga pamilya niya dito, mahimo gid sila nga mag-reach out sa amon sa Lambunaw, pinaagi sa Facebook o kung Messenger. Pangitaon lang nila si Maria May Collado, isa sa mga bata ni Lola, kag akon nga nanay. Matapos ang Japanese occupation, nagpadayo ng pangabuhi ng day Lola. Nakagraduate si Lola sa elementary, kag pila ka tuig ang nagligad, nagsaylo sila diri sa Lambunaw, kung sa diin nakilala niya ang akon nga lolo. Nagasawahay sila kag may 9 ka bata nga sanday Nympha, Efren, Helen, Maria May, Nick, Bingbing, Arnel, Miguel, kag Kenneth. Tita Reg, balan mo, halos tanan nga bata ni Lola, siya lang mismo ang nagpabata sa iya kaugalingon. Ulihin na permi kagaabot ang paltera. Rason nga naanad na si Lola, nga siya na lang ang nagabuna sa matumato, kag pagwaon ang baby. Di man hamak ang mga inagyan ni Lola, bilang ang obra lamang nila sadto ni Lolo, nagapanguma. Isa pa lang kabulan, tapos ni Lola sang bata, ay nagaobra na dayon ini sa talamnan. Sa kaluoy sang Diyos, Tita Reg, nataguyod man nila ni Lola ang 9 nila ka mga bata, kag nagdako man sila nga mga maayo. Ang akong lolo napatay sang 1999, bangod sa isa ka bukol, sa nahulog ini sa puno sang niyog. Tita, si Lola bisan malam na, madamo pa siya napadako nga iya nga mga kaapuhan. Kami sang akon utod nga si Jeremy Jean, siya man ang hands-on sa pagbantay kung nag-duty si Nanay Sadto sa university. Gani, gapasalamat gid ako sa Ginoo nga gintagaan niya kami sang amon Lola Ita. Kaluyan man si Lola nga mapagsik pa sa edad nga 91. Dumduman ko pa sang bata ako nga permigid kami ginaistoryahan ni Lola sa mga kakalatabo sang tiyempo Hapon. Siguro, Tita, over the years, may mga details naman nga nalipatan si Lola apang nagapabilin gihapon sa iya huna-huna ang mga memories nga nagtatakgid sa iya. Si Lola isa lang sa madamo nga naka-eksperyensya sang kapintas sa mga Hapon. Ang balgani nila, you can try and run from grief, but one day you'll be sitting in your car on a beautiful day and it will find you. It will come and find you when it's time. Amo ini siguro nga nagakadumduman ni Lola ang mga hitabo kagatululo lang ang iyang luha kung kaagahon nga madumduman niya ini. Tita Reg, diri na lang nagatapos ako nga pagpanaysayon sang istorya ni Lola. I hope nga mangin inspirasyon man sa iban nga nangin biktima during Japanese occupation nga ipakigbahin man ang ila istorya bangod ini ang nagapahanumdum sa aton sang aton kasaysayan. Pag-antos, kag kaisog, bilang mga Filipinos. Sumadamo nga salamat, Tita Reg, sa Bombo Radio Station. May God bless us all, ang nagapasakop, Julian, sang Lambunaw.
Julian, I'm sure very happy. Si Lola Ita, you're making her dream or her wish come true. Through you, napalapot gid diri sa kahapon lamang program, diri sa Bombo Radio, ang iya istorya during Japanese occupation. Kag kung ano kasakit, no? Ang mga nasaksihan niya, kung ano ka-traumatic para sa isa ka bata. Tanan nga mga kabudlay nga naeksperyahan sa mga Filipino sadto sa kamot sa mga Hapon. So sa imo dira, Lola Ita, salamat gid and salamat sa mga very rich nga mga experiences mo, sa mga detalyado nga mga impormasyon sa imo personal account nga gin-share gid diri sa amon during Japanese period sa pagsakop nila diri sa aton nga mga Filipinos. Salamat gid sa imo, Lola, and I just hope this won't be the last time, no? The first time and the last nga makabati kami halin sa imo. Julian, I hope nga okay lang gid sa imo kag mangin mapisan ka lang, ikaw ang mangin kamot. Tagsulat sang imo nga lola sa mga istorya nga I'm sure madamo pa dira ang mga nagkalabilin nga padigid mag-share pa diri sa kahapon lamang program. So thank you to you both, Julian and Lola Ita. 2:46 in the afternoon, magapanbalik ang KLP pagkatapos lang sa bilang mga importante nga mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924.
Si Dilarama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni Dilarama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang Dilarama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalo. 50 minutes after 2 o'clock, and maybe last story for today from Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Maayong hapon lang sa imo, kasi tanang itagpalamati sa imo programa kahapon lamang. Ang ako ni istorya, parte sa pagpa-hospital ko. Inday Regine, permi man ako gapangamuyo sa aton Ginoo, nga agodatagan ako sa maayong lawas, kag ipaiway sa makahalalit nga balatian. Ano, hindi ako palangga sa aton Ginoo, o hindi ka magamba sa amo sina Lolo Dencio. Pero Inday Regine, gapasalamat ako gihapon sa iya, nagitagaan pa ako sa isa kakabuhi. Galing, gintakdan ako ikog sa atubang, hindi sa likod. Bago ko isa-isa yung akong inagihan, mapasalamat ako sa 3 ka mga nagduaw sa akon. Hindi ko na lang pag-ilawag ang ilangalan. Basta, gapasalamat gid ako sa dako sa ila. Ari Inday Regine. 2:00 sang udto, sadto, nagsulod ako sa akon payag sa pagsulat sa akon inugpadala sa imo. Nakatapos na ako sa 2 ka istorya. Nagtindog ako kay daw kaalay sa akon nga hawak. Ginbanyusan ko. Gulpi lang nagsakit. Hindi lang ordinaryo nga sakit, daw ginabuno. Sakit na sakit. Nagpanglubaybay ako sulod sa amon. Nagpungko ako sa malaba nga siya. Gasinggitan ako sa pagpangayo bulig. Ay, Inday Regine, wala gali tawo ang amon balay. Nagabot ang hinablos ko, gahibi na ako. Naghambal ako. Puligi man ninyo ako, daw mapatay ako sa kasakit. Gindala ako sa government hospital, dira sa Haro. Pagabot namon, grabe ang pila sang pasyente. Diretso ang inablos ko sa admitting. Ay, Inday, ang hambal sa amon, wala na gid bakante. Gipapong ko ako sa wheelchair, okay man, Inday. Ginexamine ako. Galing siling sa doktor, maghulat lang kami kung may bakante. Sabat sa hinablos ko, hasta san bisan sa private na lang. Oho, tanawa, gauraroy sang kasakit, mahulat pa kami. So, amuto Inday, gintagaan ako pain reliever. Naghulat kami hasta 5:00 sang hapon. Abaw, Inday, sige ang inabot sang pasyente. Ang iban, do grabe na gid. 6:00 ang gabi, nagsaylo kami sa hospital dito sa Mandurriao. Abaw, Inday Regine, mas madamo pa sang ginhalina namon nga hospital. Makita mo, nagahigda na lang sa higad-higad. Ang hambal sa amon, wala naman bakante, maghulat lang kami. Naabutan kami 2:00 ang aga. Sige ang inabot sa mga pasyente. Nagpauli na lang kami, kaya daw nagaganhagan ang sakit. Sang aga, ginsugo ako sa hinablos ko nga maligo. Tapos ko paligo, nagpungko ako sa pag-ilis sang ako nga brief. Gulpi lang, nagsakit naman. Balik kami sa hospital sa Haro. Mas nagdamo ang pasyente. Kay hasta sa puno sang kahoy may nagahigda. Nagsaylo naman kami to sa Mandurriao, mga 5:00 sang hapon. Abaw, Inday, mas masobra pa sa hospital sa Haro, kay ang pasyente may nagahigda sa footwalk. Okay man, ginexamine ako sang doktor, ang temperature, BP, kag ginhampak ang hawak ko. Nagambal ako.
dira ang tama kasakit. Galing, do normal ang lawas mo kung i-admit ko ikaw, basi magdugang ang balatian mo, hambal niya. Kagtay, wala na gid bakante. Kung iimpon ko ikaw dira, basi latunan ka. Grabe ang mga sakit nila. Sabat sa hinablos ko, uman tiyoy. So nagulat kami hasta alas 2 ang aga. Gulpi lang, minagabot ka pasyente, damo ang pilas. Ang panit sang agtang niya nagtaplik sa iya ulo. Ang mata gamudlo. Puro lang pilas ang lawas. Gasinggitan. Tabang, maluwi ka mo. Buligi man ninyo ako. Pagkita sa hinablos ko, nang hagad pa uli. Ginpainom ako pain reliever. Pagkaaga, naligo ako, tapos paligo, nagsakit naman todo. Nagbalik naman kami sa haro nga hospital. Mas damo ang pasyente. Naghambal ang inablos ko, mapasimpalad ta sa misyon. So alas 11 sang udto, nagkadto kami sa admittance. Ang sabat, wala na kuno bakante. Gintudlo kami nga magpakonsulta anay sa isa ka doktor sa ara mandira sa sulod. Gintagaan kami referral, ginpakita namon sa admitting siling niya, isa na lang kuno ang bakante. So amo ato inday, ginpasulod ako sa emergency room. Gintakdan ako dayon dextrose. Alas 6 ang gabi, gindala ako sa akong kwarto. Pagkita ko, nakaabaw ako, siling ko, iya, inisang asyendero kwarto, malmahal ini. Sabat sa nurse, 4-5 ang adlaw. Sabat ko, ano? Wala na gid sang barato? Sabat sa nurse, wala na gid bakante. Pagkaaga, nag-alabot ang akong hinablos. Ginistoryahan nila. Ginpamangkot sa hinablos ko ang doktor. Ano wala gid sa mas manubo diri? Sabat sa doktor, may ara, 3,000 ang adlaw. Nagpasugot na lang ang hinablos ko, pero in Regine, antes kami magsaylo. May down kami, 10,000 pesos. Naglibog naman ang ulo nila, kundiin makuha sa amuna nga kantidad. Amo to, tawgan ko ang lending nga ginahulaman ko. Salamat, nagpahulam sila. Gindulong pa sa hospital. Pagsaylo ko, nakibot ako, kay ang kwarto kadako. May 4 ka katre, pero wala pasyente. Isa lang ako. Namangkot ako sa doktor, Dok, sulin ninyo wala na bakante, tapos isa lang ako diri. Sabat sang doktor, Tay, balaan mo, kulang ang doktor diri kag nurse. Amo na, ginalimitahan ang pasyente. Aircon, tama katugnaw, gakurog ako. Pagkaaga, gin-ultrasound ako. Namangkot ako, Dok, may dala kami diri sa results sa akong nga ultrasound bag-o ina. Sabat sang doktor, wala kami ga-honor sang iban nga hospital. Te, nadali ang akon 4,500 pesos. Alauna, nagwa ang hinablos ko sa pagpanyaga. May nagsulod nga 2 ka tawo. May dala nga catheter. Naghambar sila nga, Tay, takdan ka namon catheter. Inday Regine, tama kasakit. Todo ang singgit ko. Duwaay lang sa ila. Mga sadista. Ginhilanat ako. Tapos tumaas ang akong BP. Naabtan ako sa hinablos ko, nagakurog ako. Ipamangkot ako kung ano ako, sabat ko, gintakdan ako catheter. Dali-dali sila nagtawag doktor. Ambot inday, kung anong ginbutang sa akong dextrose, natulugan ako. Pagmata ko, may upod na ako nga pasyente. Ginatabunan sang doktor kag nurse, dako nga tawo, bata pa, mga 38 pa lang ang edad. Ang iya sakit, sa lugsog sa kamalingking. Naghambal ako sa hinablos ko, nga kadako nga tawo, aluyan. Sabat sa hinablos ko, tiyoy, wala ka makahibalo, ginahingagaw na ang kabuhi niya. Ang leptos ara na sa ilok niya. Kung sumaka sa ulo niya, patay siya. Pagkaaga, kay daw ginaboard ako, nagwa ako, dala ang dextrose, kag catheter, damo dugo sa bag. Nagtindog ako, may naglabay 2 ka nurses, ginmuno nila ako, Tay, damo dugo ang catheter mo. Sabat ko,
Babay ina, pamulanon ko ina. Nagkadlaw ang duha ka nurses. Dugay-dugay, may nurse nga lalaki nagpalapit sa akon. Namangkot sa akon, kundiin ang bantay ko. Lolo Dencio, ha? Ara ka na sa ospital, pasaway ka pa. Anyway, so dito kit matapos ang sulat diri ni Lolo Dencio. He was sharing with us ang experience siya sang na-hospitalize siya. Anyway, pabosan ta ini, ha? Lolo Denz, kalma ka landa. Buwas, balikan tang mga istorya. Sa inyo man nga mga istorya nila mga kabombo, palig nilang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo ang inyong sulat ng mga istorya sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, mga dramas nga inyo na nga ginakalangkagan. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. So balikay kita tomorrow mga kabombo sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.